Natural Samoa water, the taste of nature.
I le suafa pa ia o le tua, o le ona le malosi o malava. O le alofa e whaavavau, ona o le pule au le lalolangi e iai lea i le tua na o ia. E a fio e mea umalava ma o le poulenga e whao ngā ina e tangata anu ma le Palemene o Samoa. I tutonu o tua oi na whasinoina mai tu la fono o le tua o se tofi pa ia tu whasolo. O mātou o tua siri e se, mātou te whātangisia i le anganga o le loto mā walalo lau pule whaito atasi. Ina ia toto ifo lau whaunga mana i lunga o le nei Palemene. Whātonu mai oe na ia tonu ai a mātou whelafo inga, mo le whaasili ina o lou lava vi inga. Ma le soifua lau le leo tangata nuu o Samoa. Lo mātou ta mai o i le langi, ia pa ia lou suafa. Ia o mai lou mā lo, ia whaia lou whingalo lau langi e peo na whaia le langi. E fua i mai a te i mātou le aso nei a mātou mea ai tau le aso. E wha mangalo i a te i mātou angsa. E o i mātou foi na mātou wha mangalo i nātou. Ia wangalanga mai a te i mātou. O foi tai nei mātou ai le whausu. E rā vea i a te i mātou ele. Wai o le mālo manama. A toa marvi i ngai whavaura. Amen. Whaftai. O te whasisi latu wa amatalia nei tau almanga le fono au whaitura fono. Tusi whamaunia o le filifilia. E tusai mai a inga o whai upu vadus fulu ma le whai lona pui lua ma le pui pi. O le tula fono whai ngā palota lua fes fulu ma le iwa. O a ua tui ma le lifano vale toa sualau vi le lua a o le malo. O tui nātu ai nei le tusi whamaunia mo le sui tau wā ua tā ua i nei. Ua filifilia a vea ma sui usfono le Palemene mo le malo tu to tasi o Samoa. Mo le tu malo palota o sa fata lua. Tu ia pua fuatongi le toa. Tu inatu lo nei lima i vai lele i le nei aso. Se furu ma le tolu i ulai, lua afe lua se furu ma le ono. Sa inia tu i ma le lifano va le toa sua lau vile lua. Ao o le malo. Fatau toina o suius fono fou o le Palemene. A o le ia fio mai le suius fono luma o le lau mo lana tautonga. O te wala watu ina i e tu lai a o whaitau ina tu la fono la i titi o a mio tau aloa wha Palemene. Tu la fono la i titi o a mio tau aloa wha Palemene. Wha mtalanga o wha moenga. O le mtawha i patino o suis fono uma o le Palemene. O le tau se sia leo tūlanga o pito i silio na mawalunga o winga tau aloa. E puipuia ma whātū mawina ai le mamalu o le Palemene. Ma whai ai tau ma whainga uma e whātū mawina ai ai inga au tū o le whawai. O ai inga au tū o tā ua, ua wha moe tu ina atu ai ni ta iala.
I mani tūlanga I suiusfono taitasi o le Palemene. E te tau ona whātino ai o lātou tiute. Ma mata whai o I se tūlanga to atasi po o ile au te lenga. O ai inga au tū. Mua mua, whaamaoni le atunu uma ona tangata. Suiusfono uma e te tau on tau sia mta upo le tau tonga o le loto whaamaoni. I taimi uma ma tau sia le mamalu. Ma le alo ia o le malo tuto o tasi o Samoa. Ana whaala po te patonga ma ona tangata. Lua, whaaloalo I tūlafono. E te tau suiusfono uma ona tau sia tūlafono o Samoa. Ma pui pui a ia inga au tū o lo I tonu o le whawai. Whasalanga. O le solia o le nei tūlafono lai titi. Tolu, whaaloalo I tangata uma. E te tau suiusfono uma ona whaaloalo isi suiusfono. Tangata lautele ma ofisa mautofi o le malo whapea foi ma le ngaluenga I tūlanga mamalu. Whamaoni le le whai tū au. Ai maise le le whaia o le amiotonu I taimi uma. Whatinonga le lei o le pule. E te tau suiusfono uma ona ilona pui pui a whatūlanga la tōmta upu tō tino. I le pui pui pi, whaonga so se whamtalanga ma whamtalanga uma, na maua mai o la tō tofi whale malo, male I le pui pui si, whatino so se malo si po pule na maua mai o la tō tofi whale malo, mo na o le lei o tangata lautele, ma pe a whai e tūlai mai o so se tūlanga tala whea ngai, ma se tūlanga moni e whete na iai a ia. E I tūlanga tau tupe le suiusfono lava ia. Tupe whare tūlangfono, po se a ia le suiusfono, e ta tau ona mana o mia e wha sila sila ina atu, ma le whai o so se la sanga, e ave e se ai sea whete na inga, po o le le a wai atu I le nā whiutanga inga tau pisinisi. Mana onga whapitoa mo minsta ma istangata o lo umia tofi whale malo. Suiusfono uma lo umia tofi wha Palemene, o so se itu a inga o mana o mia, e usita ia a to atoa ia inga au tū, e pei ona whamatala inga I lunga ma e le tau, I lalo se so se tūlanga, ona whaia, o so se whai unga, po le tuina atu o se malosi o so se itu a inga, po le a lava, e tu sai I se mata upo le a mawai, ele suiusfono, so se whaopoponga I ana mea tō tino, po o seisi whamanuyanga. Whasalanga. O le solia o le nei tūlafono lai titi, o le a ono tango fia el komite o tūlanga aloa ia ma mi o tau aloa, po e pei ona o le a fuafuaina e le Palemene. Mo le whatino ina o le tautonga ala o fionga tsuima malu, o te wala watu ina ia e fio mai lumanei o le laulau, mo le whatino ina o lau tautonga. Tūlo wa au tau matau lunga le tuspaia, tau lau suafa ma whai tau lau tautonga. Malosi malava. Le au wha maoni ma tau a veina tonu, le loto nuu wha maoni. I le malotu tō tasu Samoa.
Malae au whaatanu wina male te tau. Ai male whamaoni o tiute. E veai o se sui sfono o le Palemene o Samoa. Ia fisoa ni mai le tua ia te. Malo, whaafitai lau fionga ia. Se i whaasaini ane pe por tautonga le sui mamaro. Ia, o tui nātu fo i ma le fionga pa ia le tua. Ia e whai masulu i o au, ia ma le māmalama i o wala a wala wala wina. Whamanuia le tua, le wala wina o lau fionga le sui mamaro. Saunoanga wha-minsta le fionga i Palemia. O tā pāma le whaloalo lo fionga i Palemia mo lau saunoanga wha-minsta. A talo fatu i le nganga whaloalo i le maluta ue o le Palemene i le nei fo i Tiafau. O le nei, ua maua i tātou le māloe le mawhai o na luluina. Ia tātou whawhetai i ai. Tātou te au nai i le tua ma le mingao, ma le matau, ia fia mai o ia. A wafo i o lo tātou atua o le afi, e mamai. E whiriwhiri le loto le tangata o lona ala. Au le li na te whaatonuina le mea e ui ai o ia. Lau a fionga le whonga whetalai o le maota whono Samoa. O te whaatalo whaatu le tūlanga lo ia, a wale pa ia mawalunga o le tātou Palemene. E mai se le whaafonga tāpua i mai a Samoa, i Samoa nei mātu nuu mamao. O pa ia o Tiafau, o pa ia tu mau. O wale Malae o le whaautu ngā tangi a Samoa na whiri tupe toa ai. Tupu matamali, tupu mae o Samoa. O le Malae le nei, o le Malae o tofinga ma le tanga mamanu. E sa ili ai ao mai o malo Samoa nei mātai ao. Ata alofa atu ai le nganga whaaloalo, le a fia o le Palemene le nei Tiafau. Io lau fionga le sui Palemia, ministal kapeneta, ministal ngolango. Io lau fionga le teitai o le tuangai, sui teitai, sui mamalu o le nai tu o le mota. A mai se foi le paia o Samoa o poto, o tato moli mawina i le nei taiao. Le whatau toina o le sui mamalu, o sa fata numela lua. O le paia lava lea wala fio le paia o le ainga sa tunu mafono. O le paia o le whale o lunga tanifa. Fio mai whaurulunga ma le whasuanga. Tapau tausi alalatai tau lau niu mai tu tangata ma le nofo tula ma le mamalu o le alataua. Paia whale tapua inga maua wa Samoa i o na tulanga whalupe. A inga ma latu tama mo latu wainga. Leu songa tu mo mapule i tuau ma lataua. A inga i le tai ma le vaa o fonti. Pa ia i o Samoa e tu mau a wapa ia whaltala le lei. Mamalu whale atu nuu tainane. Mamalu whale malo. E whai tia foi le nganga whawhtai le tapua inga mau o tata uso il malo sa sae.
tuila mamanua tainane le whainga malo. Ai wau tūlai le ava ma le whaalolo tele le nei tai au, e ofo lo fatu ma whaatalo fatu. I le toi au whanga poto le tātou Palemene o no a tātou porkalame whaatatitia o le whono tanga i le nei fo i masina. O whamalo le tauatai, whamalo le ngā lulue, o whamalo le whita i tunga i le tātou Palemene, a wao tātou whaivalo filima. Na whiri ai tātou e Samoa, tātou teo mai e tautua le tunu. E langona foi le nganga whawhetai le nei tai atu matila. O na ua whaatino ai nisi o tō whinga alo ia le tātou whainga malo. O na o mea ua tūlai mai le savalinga le nei lima tausanga. E leo te nā masela ina le nei tai au, sa whātau tō ina alo ia ai se tasi. O sui o le Palemene e avea ma minista fau o le kapeneta. O le fionga ia honorable tea to alapeatu. Tainane foi le tātou Mulinu'u le teimile nei, le whātau toina. O le fionga ia tu ia pua fuatongi le toa. E avea masui o le Palemene. Le mai ai o le whātinonga o tūla whono, whainga pālota. Ina ua whetua ai muni au le tō whālona i tū malo. E suia le vaenga whai e tautu ai. O le nei lau whaatino le tai au le nei. Ma ua tautino le solo le tō whaa ma le whau tautanga le tu malo. O sa whatanu me le lua. Ua mafu ai una tātou penei le so. O le viinga ma le wha manu e foi le atua. A wa ana le ai le na pule whasoa. Ea e fua le so. Te whaile ina voi le nganga whawhtai tele le tāpua i mai a Samoa. La ufionga i leo mamalu le malo ma la musiofo. Sui o le fono le sui tofia. Ai nane le ofiso whaamsinonga ma le whaamsinsili. Ma le tafa tolu o le whainga malo a Samoa. O whamalo le ngā lulue, o whamalo fo i le onusaki. Au whaivalava ia o le Palemene. Ma whaiva o le malo e pāpā a veloa. Ina ia whaau au lo tātou walawina mo Samoa. E iai fo i le nei tai ao, le whātau tō ina i, le tātou pule masua tu Sicili. A wā le whaawawina o le fo i whaalau o le tātou malo. Ia sanga ia e la ia o ai o le tai. O umana whamanuia i le fionga le li minista. O umana fo i whamanuia i le fionga i le li sua tu Sicili. Au le nei tai ao. Mātou whamani atu i lau fionga i le rifai pule. Lau fionga atu ia, ua fuatongi le toa, ia uru whale mai le fia o lo wari. O lea wa tātou mafuta, ma tātou miritino, ono le toa wha, na a e le wha utautanga, loutu malo, e te fio mai nei e la lango le whainga malo, a wale tautua ina o Samoa. O mamana, tanga ia ai o le tai, o le whiau folo le tai au le nei, tātou teritonu le tātou walawina. Ma o le tātou walawina, o le manuia le nā mai le tua. O te whangaina fo i le nei awanoa tāua, lau o whionga le whonga whetalai. O te whailoa ia alo ia atua ai le whaafonga mai e Samoa, ai mai se leo fia le nei Palemene le nei tai au, to e whetu una inga uma o tō whinga o le kapeneta. O no tūlanga ua tūlai mai, o manatu ai, tātou te whetuna i muni au, i le me siri na tala whengai, i le nei taimi a uauli ai le se fulu masina, talu o na tūla i le whainga malo. O no tūlanga fo i whasuia ingo i ungo whaamsinonga, o toi whetuna i ai le kapeneta e whapea. O whamaunia mai le aso lus fuluono me luafe lus fuluono, le whailonga lo ia ma le tōwhia o le fionga ia honorable Muripola ana Rosa Ale Murio e na te taua veina le tofi sui Palemia se ia mai a le nei no foinga. Ina ua mai ai le whamau ese o le fionga ia honorable Toilupe wa au tele po Mulinu'u o na semo o no whai unga al whamsinonga. O le so foi i leo tōwhia ai le fionga ia honorable Tiafau
E vea ma minister o ka peneta na te tau aveina le mtanga luenga le fono o awhai tula fono. Ma le komisina o sulfainga. O le so foi, ua tō fia ai le fionga i atu ia, pua fuatongi le toa. E vea ma sui minister i le mtanga luenga o le fono o awhai tula fono. Ma le komisina o sulfainga. O nisi o whetunga ina matanga luenga whalapo tonga le malo. Mumua. Komisi o ngā luenga le malo pisasi. Le atu inatu le fionga le sui Palemene. Honorable Muripola Ana Rosa Ale Mulinu'u. O le komiti o le whaatulangana o totongi le malo. O le atau ave lea e le fionga le sui Palemene. Honorable Muripola Ana Rosa Ale Mulinu'u. Tolu. Ulenga o tina imu, ma whaawelawe tupa whosei fesa, le tau veina le fionga le minister o soifua maloloina, Honorable Va'awao Salu Olofpo. Wha putonga o me tau whale, Samoa Housing Corporation, la tu inatu le minister o ainga, maanga psotai, Honorable Moi Whaawo Julius Akui. Lima, no whaanga whaapitol toi fuata ino tupulanga talavau, Olo Manu Center. Le atu inatu le fionga le minister o ainga mafsota inga, Honorable Moi Whaawo Julius. Ono, Committee Scholarship Committee, o le atu inatu le minister o aonga maanganu, Honorable Aiono Aleki Ekeloma. Fitu, pulenga le whaafoino kasino matalonga whaitupe ese. Gambling Control Authority. Latu inatu le minister pisinisi malamanui maleipa. Honorable Fata Ryan Schuster. Dalu Committee of Petpetinga TAP. Latu inatu le minister pisinisi malamanui maleipa. Honorable Fata Ryan Schuster. Matafa yoi fau wala whengai malparmia. Momua. Tanga luenga o ngā luenga whilawainga matina ese. MWTI. Lua, Pulenga Suavai, Samoa Water Authority. Tolu, Falapo Tonga Malosi, Tauletise, EPC. Fa, Pulenga Tawafu, Mataulanga, SPA. Lima, Falapo Tonga Tauvao Samoa Shipping Corporation. Ono, Pulenga Taufela Wainga le Lawelele, LTA. Fitu, company va Samoa Marpi Fala, Sa. Palu, Pulenga Mleva Lele, Airport Authority. Iva, company va Lele, El Samoa Airways. Oisim Tafayoi, Balele Savili, Shivo Aviation. Fufuanga mo Pulenga no Fuanga Taulanga Puma, Mala Pacific Forum Line, PFL. O minister langolango mo le Palemene. O mua Honorable Moi Whaawo Julius. Lua le fionga iavu I inga sione I inga. Tolu to whaia tautu ave se iuli la whaitele tai titi valoanga. Malaluna wha, to whaia asiata te vu I tafu. Minister langolango mo le fionga le sui Palemene. Honorable Paunga, te o matavu I tala lelei Paunga. Minister langolango mo le minister ele mafua ngā whanua Honorable Fesolai Upolu tusiupu tuingamala. Lawa fionga le fonga fetalai. O fetuna inga nā le tātou ka peneta. Ua manatu e tatau o na fetunai. Ina ia so o le fau ma ialu I le au tā wheloa tā penanga le tātou whainga malo. Se furu nei o masina. Whenga iei pēr whainga malo, maana whainga whawai, maana fufuanga lualu mau ma polo kalame uma na whaailoa ia Samoa. Le lava e wha solo, taulumanga, e peio na fufuina. E leo te nāma sela aina fo I le tele o whaafita au li malui tau. O lo whengai ma le tātou whainga malo. E tai, sau noa le tai o le sau ninga le tai au le nei. E siri atu le te leo le atua lo tātou tāpuai ma te talo iai.
Ma ua suia whawhitauli e vea malui tau. La ua fionga le whonga whetalai. Sa tātou tau mawai futia ua sola maso walu le nafo yaso sa tātou tau awa mea ai tau ulumanga o le tātou Palemene. O le whono usua Samoa. O le tofa saili, ma le tofa tatala, ma le tofa mau. E saili ai le manuia o Samoa nei mātai au. Peitai, vi ia le atua ilo nā lofa ma lo nā nganelei. Ua mawhai o na tātou toi au whanga poto poto le nei aso. A vevo le nei awa noa tā ua e whawhai loa atu ai. Tātou suyo su whono ua lewa na tātou le mafuta le suyo sanganga nume le wha. Vi ia le atua o tātou te liu mai ua maua lo malosi. Talo i le atua ia papa veloa tongu fitinga, ali fo mai. A walo whenga iai mangase ngase o le tino. Lau fionga le whonga whetalai. O te tatu pe le to o ma o te pai le ata. Le anga e leise isi maota e whai mawainga Samoa. Au tāpua ia le tātou whono i le nei fo i masina. O le tatalo lava whaatau anau i le tua. Ia fo e mailo nā nganga e lima taitai nai de nei Palemene. Tātou te amai ai le file e mua o le tua. Ina ia taui ai whelafo inga o le tātou whainga malanga. I le tue nā masela ina. O tātou wawa ai lunga o penga ta whailangi le lau whale ai nā. Le fuelo ulu ma le lau meto li a savili. Lau a whianga le whonga whetalai ma le tapua i mai a Samoa. E le ai sa tātou mea e mau ai. A le maota le nei. O le maota le nei e wha manusina ai le tō wha Samoa. Ta tala ia o wafa, ma tātou tala noa, wha tai tai o le tunu. Ina ia manuia Samoa nei mātai au. Le mātou te talo, alofangia le atua, le tātou whono tanga fo i le nei masina. E pa ia ma le mamalu maulungo au whainga luenga le malo, wha urulungo mtanga luenga, wha la poptonga mai tūtino umo le malo, ua wha malo le ngā lulue, o wha malo le onusai. O tau whaivalo filima, o tau ngā luenga, ma lo tau tautinga, e le aise yata o le rafu e maringi fua. Ma e tau ia le tua, le tau tua e whai ma le whamaoni. O le mātou te talo le nei tai au, lau whionga le whangawhitalai, sana ia e ai o le tai, au wā le whamoe moe. E tāpua e mai e Samoa, i Samoa nei mātunu i mao, Samoa e le atunu pele. Pa ia lava ua inga ma tapa au, ma whale Upolu a tofinga. A ingo tupu, a ingo nofo, a ingo papa, ma inga te whaiwha. Tai nane a inga na ili iti ale malama, na emo ale malama i saua e suruia Samoa. I le ao le malama. O manu na, i lautau tapua i mai. A o alo le Palemene i ona whaiwalo filima. Ina ia maua ni ai o ia, a wā lau tapua inga mamana. Ina ia maua se manuia o Samoa, nei matupulanga o lalava o whai mai mo le numanai. Ia manuia tele, whasau ngā Samoa tapua i mai. Manuia lau a whionga le whangawhitalai ma le Palemene o Samoa, e mai se Samoa poto i le so. Soifua mai manuia. Ua whamalo sau noe lau whionga le teitai o malo, lau whionga le ripa mia. Ia ua whonga maua le maota e alfa whonga Samoa lo tāpua i mai. Ia e tusa foi o whesuia inga, o tiu te tau ave alo au waa le kāpeneta. Ia mai manatu na fua, ia o whesuia inga lava ina ia maua le vi inga o le tua o wāre tau tua ina o malo. Whamalo whawhtaita pena lau whionga le teitai o malo. Whasisilanga ma le teitai o le maota. Tu sai ma tu la fono tu mau i was fumoleono al Palemene. Ua tu ina tu nei le whasisilanga il fono au fai tu la fono. Mo le ilo ino tu la fono tau whaofi ua ta ua i lalo. Mo mua, tu la fono tau whaofi o tau te unga le tu la fono le whare tupe tu tonu o Samoa. Lua afe luos fumoleono. Lua, tu la fono tau whaofi o tau te unga le tu la fono tupe teu whawhai ngā luenga ina, mai whafo lua afe luos furumaleono. Tu ina atu le nei asus furumale fitu Aukuso le tausanga lua afe luos furumaleono, sa inia ono pola aulia le mali e toa pola taivao fosi taitai o ne mota.
tūlanga alo ia o te whātalo whātua i le nei tae au. I le paia o le Palemene, malo tātou maota nei. I le fio lau fionga i le Palemia, lau fionga i le sui Palemia. Whapea fionga i minsta o le kapianeta. Ai tainane ia fionga i minsta langolango. I le aitu o le maota, le fio lau fionga le taitai o le tuangai. Whapea lau fionga le sui taitai ma sui mamalu uma o le Palemene. O te whātalo whātufo i le fio mai o whaurulunga o mtanga luenga, ma whālapo tonga tumaoti o le tātou mālo. Ma le mamalu o le atunu o mawhai o na tātou mafuta whātasi i le nei tae au. O te ofo alo whātu ma whātalo whātu i lo o tau soifua lau le lei. Ma lo le langi mamā, ma lo le soifua manuia. Whaftaia le atua sisiliese o no lona tausinga ma lana taitainga alofa. O lona anga le lei o mawhai o na tātou au lia mai le nei aso. E mai se o le toi tau au fiai o lana Palemene. Ia whaawau pea o na tātou vivi i mawhaane ne i lona suafa pa ia. A wā o ia o le puna o le poto. O le mamalu, o le malosi umalava ma le file mu. Whātalo whātufo i tāpua inga le atunu pele, lau fionga i le amamalu o le malo ma lau masiofo, a fionga i sui o le fono o sui tōwhia ma o tō wharitua. Lau fionga le whamasinusili ma le paia o le senga o whamasinonga. Le paia ma walunga o Samoa i ona tūlanga whaalupe lupe ina. Ai maise o le au whainga luenga paia le atua o lo tatalo ma tāpua ia pia whaiva a le malo ma le Palemene. I le ngata i lea, whatalo whatufo i le mamalu o Samoa o lo alala ma pāpā au i so se tafa o le lalolangi. Whaftai la utou tāpua inga, ma la utou lango lango e lea unoa. O le paia lava lea i ainga ma tama ma ainga. Le usonga tu mbua mapule, i tu au ma la taua, ainga le tai ma le vaa o fono ti. E le whangaru ina fori tāpua inga na i o tātou uso i sasai, e lau fionga le Kovan Sili ma le Lutena Kovana, Presidente le Senate ma le whongwhitalai o le maoto sui. Ma le mamalu o le whainga māloa tutuila mamanua i au tūlanga whaalangia. O pa ia wale a fio whaasuanga ma tama matua, a fio whaatui ma whitalai ngai tōtō. E mātou te whātaro whātu i le nei tai au. Ma lor soifua manuia ma le langi e mamā. Fia whaleo fōi se whātalofa le whonga whitalai le sui mamalu e pei o na whātautō le nei tai au. Lau fionga le sui sfono mo sa whatalua. Wha malore tawivi, malore on sai ma le whātotoa. I le whaingo fia le sa ilinga o le finangalo taritonu o lo i tū malo. Lea ua mori maunu maota e le whātua tuanga lo i tū malo. Ua fuai le nei tai au. Malore tawasa, malo whai o whaiva. O le tatalo, ia whapuna whanau manuia o le tāpua inga le i tū malo ma le atunu i o whaiva lo fia au. Whātama ainga mai le langi lo finangalo, e tapa au i ai lau whātama soaringa. Manua tele lau tūlai mai tau aveino le nufoa o sio i tū malo. Le fau alo atu, mo le tātou ngā luenga i le nei asu. I alo whangia le atua, o le atua le whaavai o Samoa, o ia na tali mai mo le sailinga o so tātou malo tūtoa tasi fi le mu. Whātāleni mai e ia, so utou finangalo, e ala le tō whāwhetālai, e so ai le pule ia tātou whea lafo inga i le nei aso. Manuia le usunga fono le pai o le maota, wha manuia le atua i lau tāpua inga Samoa. Wha waupea isi wha sisilanga le whongwhitalai. I le pai o le maota nei i le hawhio suis fono malu uma. O nā se wha manatu o le whongwhitalai i vaenga tā ua o le ata ua i lalo, mo le tausia lava o le mamalu o le Palemene.
Mua, o mai tawina pei taimi o tātou whonotanga, ai mai seo proceedings. Ma whonotanga komiti wha Palemene, le tau si ai e nisi suus whono, lona le la e mamalu, mai e pei o le lea i o se fusiua, pea whai o le ai fo iso pelau e tulou maota. O te toe wha manatu atu ia utou a fionga. E tutusa lava whonotanga ia ma tātou whonotanga lo wha tino ina i tutonu o le maota whono le nei pei fo le nei tae au. E pei ona tau si ai la e alo i o suyus whono umba. Lua, o se leo sa tu inatu le whongaftalai ave atu wha te tau le whautuanga i au tau telefoni whea vea i tutonu na mota. O te toe whātūlanga atu whāpenei le sao. E mawhai ona e whaongai na ia wha silent. Aua nei whātatangia. Ona o lona tūlanga tā ua. O lo mawhai ai na whasota i mai nisi o ofisa sili. Ia lato minsta i ni vaenga tā ua. E whaamanatu i ai. A o tā pena se whina ngalo lea matanga luenga. E tā wala atu le minsta. Whātasi ai manisi whaamoemoenga tāla whea ngai. E feso o ta iai a o whai le whono. O le lea amana ia suis whono o le tūlanga o le a whātino ai le ngā luenga le sātini o mota. O a whaasauina sua whaatoa po le whai o suis whono sa lenga lua e pei o na saunoa iai e le tātou whontanga ua mawai. Laua fionga le lua sa ngato ka rene so seni ua atoa iai ia whalanginga o laua fionga. A o iai pēr e whaasa o ina o suafo suis whono le Palemene. E whai uatu se whamatalanga le nfoa le mta Upolu nei. E whito i tonu lau fionga le taitai o le itua ngai. O no se mta upu sa e whina winga a ngai se tasi o whafonga whetalai sa no fo ia le nfoa le nei. Ai ua whaamawina fo i whaamaumaunga o whonotanga, hand side. Mo o te taulo o na fua se tapu. Pe tai o mata wina o e fina wina mai e ala i upenga te whailangi. Ai o i nei le maota sa amata li ai. O a mai au na tā pāri whonga whatalai se wha maunga aloa ia whaare tūla whono mai le ofisa o whamsinonga whanua masuafa. Whatasi ai ma le pepa pālota sa tau vai le sus whono ngā ngai fo maunga no me le tolu i le pae inga le nei, lea ua vea nei matai tai o le malo po le Palemia. I lona whao ngā ino le suafa la uli a le mani e toa. Pei tai ua te tau loa o no i eise leo le whafonga whatalai. A whai lava e te sila fia ina i ai, pea se isi la asanga whare tū la whono, e te lu ina ai le whai unga le whamsinonga whanua masuafa, remedy, o laule nā whai unga sa loto. Pei tai ono se mata upu sa e a matalia lu ina te tonu le maota le nei. Ai ua whai umai lunga waia lesi whasaralau ono manatu lea o se mata upu ua whapisa o ma ua wasanga ma le maloso tu la fono tu ma uiwa sfuru ma le tasi ma le iwa sfuru ma le lua winga whaso e saa. E te tau fōi ai tātou sui o le Palemene o nā amana ia i unga o whamsinonga. O le isi tū tino te whaataua ngai o le malo. O le ala leo tu alalo atu o le nfoa. Le anga ua tautalangia uru lapa e tusa o le amata upu. O le tū tā ua e lio iai na nfoa i laua fionga. O na ua manino le contempt of court ma le contempt of parliament in ta upu le nei. O le whautuanga le nfoa i laua fionga o se tau velo alunga il Palemene le nei. Tātou whawhiwhi le mū le atunu. Samoa le atunu, Samoa fo i o le ainga, ua wheso ta i ona ngafa. Tui nātou pepa. Mua, pepa le Palemene lua filosu ono, lua filosu fitu nu le numero 5 tali le malo i le pepa numero 10 ma le vada. Li pote komite tu la fontu mau i le pepa numero 2 Li pote falte sanga le ofistausi ma vaenga, lua filosu tolu, lua filosu faa. Lua. Pepa le Palemene lua filosu ono, lua filosu fitu numero 5 faa.
Tali le malo le pepa numero 12 li poti le komiti tupe maua i le pepa numero 12 li poti whaatau sanga le kampani o pulenga o whaaputunga tupe teu whaafai luenga o mamainga tausi lua filosu wha lua filosu 5 tolu pepa le Palemene lua filosu 1 lua filosu 7 numero 5 tali le malo le pepa numero 12 li poti le komiti o vaenga se i le pepa numero 11 li poti whaatau sanga le o nanga wa Samoa lua filosu wha lua filosu 5 wha pepa le Palemene lua filosu 1 lua filosu 7 numero 5 tali le malo i le pepa numero 5 li poti le komiti o tula fontu mau i le pepa numero 7 li poti whaatau sanga le pensione le Palemene lua filosu wha lua filosu 5 pepa le Palemene lua filosu 1 lua filosu 7 numero 5 tali le malo le pepa le Palemene numero 12 li poti le komiti o tupe maua i le pepa le Palemene numero 7 li poti whaatausaga le whaaputunga tupe whaamanuianga mo tangata anu matua lua filosu wha lua filosu 5 ono pepa le Palemene lua filosu 1 lua filosu 7 numero 5 tali le malo i le pepa le Palemene numero 20 li poti le komiti o tula fontu mau i le pepa le Palemene numero 20 li poti whaatausaga le tagaloga le palemia ma le kapinete lua filosu 3 lua filosu wha ma le pepa le Palemene numero 21 li poti le komiti o tula fontu mau i le pepa le Palemene numero 7 li poti whaatausaga le tagaloga le palemia ma le kapinete lua filosu wha lua filosu 5 fitu pepa le Palemene lua filosu 1 lua filosu 7 numero 5 li poti whaatausaga le whaltupe o atinae lua filosu wha lua filosu 5 valu pepa le Palemene lua filosu 1 lua filosu 7 numero 10 li poti whaatausaga le komisio lau whaingaluenga o ngaluenga le malo lua filosu wha lua filosu 5 iwa pepa le Palemene lua filosu 1 lua filosu 7 numero 11 li poti whaatausaga le ofisa foi numero whaamauina lua filosu wha lua filosu 5 ma le 10 pepa le Palemene lua filosu 1 lua filosu 7 numero 11 li poti whaatausaga le tagaluega o se fua maloloina lua filosu wha lua filosu 5 alora lo fio tuina atu li poti o komiti fa Palemene. pepa le Palemene lua filosu 1 lua filosu 7 numero 11 li poti le komiti tupe mau tupe tongi i le tulafono tau whaofi o le restala o whaamtalanga ma whaamaumauga tau nonga tupe lua filosu 1 lua pepa le Palemene lua filosu 1 lua filosu 7 numero 11 li poti le komiti o le vaenga tau tamau ainga i le pepa le Palemene numero 7 li poti whaatausaga le tagaluega tiuteng tupe maua lua filosu wha lua filosu 5 ma le tolu pepa le Palemene lua filosu 1 lua filosu 7 numero 11 li poti le komiti o le vaenga tau tamau ainga i le pepa le Palemene numero 10 ma le wha li poti whaatausaga le tagaluega o whaatoanga ma whainga whaiva lua filosu wha lua filosu 5 alora lo fio La fo te fono komiti fa Palemene. Tuna mai lau whionga te fono o komiti tu la fontu mau, tau whainga palota, tau sanga to whinga whawai mo le lafo. Haftai lau whionga li, fong whetalai, vi ia langa leo le atua nei tai au matungo fie, e mai se foi o lulu ai aso fono usu malo Samoa, e wo utula yatu ma le avatele lau whionga fong whetalai, taluai e le mai ale leilo i longa le nei komiti, inga luenga wa ta ue lalo, Ua mua pepa Palemene lua o lua ono, lua o lua fitu, numera 10, li poti whale tausanga le ofisa lo yasili, mo le tausanga whale tupe lua o lua wha, lua o lua 5, ma le lua pepa Palemene lua o lua ono, lua o lua fitu, numera 5, li poti whale tausanga le ofisa komisi, whainga pālota mo le tausanga whale tupe lua o lua wha, lua o lua 5, le ala leo le tula yatu, ma le whaalo al tele whaatu le lafo, ne atu sai mai aingo tu la fono tu mau se la ono pui pui loa tal sanga ina se patangana ale nei fono awau fai tu la fono
mo se taimi whaopopo se wha mai ai loilonga le nei komiti ma toi li poti mai i nei fono au e se pontanga o lumnai mal whalo lagu. Whalua i le fionga le sui minsta o ngaluenga tele whapea fo i le fionga le minsta longa lango o talonga. Siri po la whamauni e lafo e whinharei sa uno mari oi au ese le ai ua manu malo le oi. Tula mai lau fionga le teitei fono o komitu tupe maua ma tupe tongi mo le lafo. Lau fionga e le fonfitalai, talu ai ere i mai a lei loi longa a le nei komiti i ngaluenga o tau i lalo mua pepa o Palemene lua ono, lua fitu no mela sfutasi, li poti faltausanga le falaptonga o mea tau fale a Samoa, mo le tausanga faltupe lua fa lua lima, ma le lua pepa o Palemene lua ono, lua fitu no mela sfutolu, li poti faltausanga le falaptonga in siua tausoifua Samoa, mo le tausanga faltupe lua fa lua lima. O le ala lea o tūlai ma le whaaloalo e whaatū le lafo, ina ia tūsai ma ia inga o tūlafo tu mau se lau ono se fulu ono pui lua. E talo sanga ina se whaatangana, a le fono awa whai tūlafo no, mo se teimi whaopopo, e wha mai ai loilonga le nei komiti, ma toi li poti mai ai le fono awa i se fono tanga o lumanai. Whalua le fionga le minsta o whila wainga whapea fo le minsta o tupe ia ma le minsta o wala whate konlosi. Siri po la whamania le lafo e whinoa le eisa o no le ioe au ese le ai ua manu malo le ioe. Tule mei lo fionga te fono le komiti o le vaenga tau le wawhea loa i mo le lafo. Longa le nei komiti i le pepa Palemene lua ono lua fitu o meras o malua le poti whatausanga mtanga luenga tina mta mai tai a tina e onu ma whiwanga ma ngapso tai mo le tausanga whaltupe lua lima o le ala leo le tulai ma le whaaloalo e whatu le lafu na ia tusai ma ia inga o tulafono tu mau se lau ono su maleon pui lua e talo sanga ina ai se whātanganga ar whonga wau whai tulafono mo se taimi whaopopo wha mai ai loilonga le nei komiti mo toi li poti mai le whonga wau i se whanutanga o lumana. Whalua la fionga i le sui minsta o whila wainga whapea fo i le sui minsta o whate kongolos ia mai sui minsta o leo leom what pui. Siri po la whamaunia le lafo e whinangare sa unoa mai le ioe au ese le ai ua manu malo le ioe. Tula mai lau fionga le sui te fono le komito le vaenga o atina ese mo le lafo. Ia, o leo manatu o leo a fio mai lau fionga le te fono. Ia, tula mai lau fionga le te fono mo le lafo. Patatu ila wa fionga le fonfitalai mo lo wanoa. Tula ia tu mal whaaloalo meita e au. La wafionga al fonfitalai. Talua ia le mahe a leilo ilonga le nei komiti ngaluenga wata wailalo. Mua pepa Palemene lua ono lua fitu. Ni melaiva. Ni poti whatausanga al pulenga o whilawa inga i lawirele mo le tausanga whalitupe lua tolu lua wha. Lua pepa Palemene lua ono lua fitu. Ni mele whaasfulu li poti whatausanga al whala poptonga o waa Samoa. Mo le tausanga whalitupe lua wha lua lima. Tolu pepa Palemene lua ono lua fitu ni mele whaasfulu tas. Ni poti whatausanga al pulenga al suawai a Samoa mo le tausanga whalitupe. Lua wha lua lima. Ma le wha. Pepa Palemene lua ono lua fitu. Numela fa li poti fa tausanga fa la poptonga. O le marosi fa altise mo tausanga fa tupe lua tolu lua fa. O le ala le tu la yatu mal fa lo fa tu laf. Ina ia tu sai mai ingo tu la fon tu mbau se la ono pui lua. E talo sanga ina ai se fa tananga fono a fa tu la fono.
mo se taimi whaopopo e whamae ai loi longa le nei komiti. Ma toi ripoti mai ai fono au i se fontanga o lumana i malangang whaaloalo. Whalua le whionga le minsta o le sui minsta o le leon whai pui whapea fo le sui minsta o tālonga maranga o le fio tangata. Siri pora whamauni le lafo i whinangare sauno mai le ioi. A wese le ai ua manu malo le ioi. Ngā luenga o le aso tau le malo, whai taunga o tū la fono tau whaofi. Tu la fono tau whaofi o teu teunga tu la fono o whale tupe tu tonu o Samoa lua afe lua sifumo leono, lona whai taunga mua. O te tāpā ma le whaloalo lau whionga le minsta o tupe. Lau whionga i le whonga pitalai, o te whātū le lafo. Nei e whai tau ina nei tu la fono tau whaofi, o teu teunga tu la fono o whai tupe tu tono o Samoa lua ono. Ilona whai taunga mua. Whalua le whionga minsta o tālonga, whapea foi le whionga minsta o whatoanga, ma le minsta o whamsnonga. Sili, po la whai tauina le tu la fono tau whaofi o teu teunga le tu la fono o le whare tupe tu tonu o Samoa, lua ono ilona whai taunga mua. O eo whinangalo iei saunua mai le ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. As tula fono le teu ina ele tula fono le faltupe tu tono sa mo lua fe sulma lima. E fa malo si ai fa apu tonga o tiu te tau ave tu to tasi o tulanga tau tupe mal mafai on tali atu le faltupe tu tono sa mo. Ia fa tu ina stai te fono le komite fa tino e tu to tasi. Ma ia ai to finga manino fa tu langanga o fa tinonga ma le fa tu la iseina ma mo mta upu e so tai ai. Lua, tu la fono tau whaofi o teu ngar tu la fono tupe teu whaaffainga luena inga, mai fafo luafe luas fumaleono, ilona whaitaunga mua. O te tāpā mar whalolo lau whionga le minsta o pisinisi ala manuia maleipa. Lau whionga le whongwhitarai, te whātou le lafo, i whaitauina, nei tu la fono tau whaofi, teunga, tu la fono tupe teu, whawhai wana ina, mai whafo luafe luono. Ilona whaitaunga mua. Whalua le whionga le minsta so i fua maloloina, whapea foi le minsta o tinama te maitai. Siri po la whaitauina nei tu la fono tau whaofi o teunga tu la fono tupe teu whawhainga luenga inga, mai whafo luafe luas fumareono, ilona whaitaunga mua. O eo whinangalo iei saunua mai le ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. O se tula fono e te wail tula fono tupe teu whawhainga luenga ina mai whafo lua afe o le tula fono ina ia pui ai le whamtaleina o winga whamtaleina o upu mo le o lo teu whawhainga luenga ina na tupe mai whafo ma toi te jo wail whamtaleina o upu tupe teu whawhainga luenga ina mai whafo pui pi ai mo lisi wha leo ma le lisi wha tapula ina o pisinisi po o ngā o yo inga tau tamau ainga ina ia whaatonu ina mai tonu tu la fono whaatunu pui pusi toe whaamanino ai le whaangaso longa o talo sanga mo se tusi whaamaunia o le resta la ina o tupe teu whawhainga luenga ina mai whafu ma mana onga mo le tuina atu o le te ena o le whaamatu ina atu o se tusi whaamaunia pui ti whaamalo si ai malo si anga o le mtanga luenga e mata i tu waile tau si o le nei tu la fono pui e mo fai ai le matanga luenga o na faa o ngā whaamtalanga mai pule whaatoni o tunu i whafo po o la laso upu ale malo ma faa so atu whaamtalanga i isi la laso upu ale malo e na i soso nei le whaatino ina o ana ngā luenga tau ave i lalo le tu la fono ma pui F ai mo wha moenga F so tai ai Tolu, tu la fono tau whaofi o le restala o whamtalanga ma whamaumaunga tau nono ngā tupe luafe luas fumareono. Ilo ilonga hau iri. Ia, ono leo tatu tau tonu mai lava fo i le
malolonga masani ai le Tiafau, ne ilo le manatu no foa a tātou toi taliu mai, i ona tātou wanga ilo le ile au ili linga o le ilo ilonga au ili ilo tulafono nei, o tusai o tulafono tau whaafia restala o whamtalanga o whamaumonga tau ngā tupe luafe luas fumoleono, o le mele o te whasisi la tuai, o le awhatatia ese ngā ruenga le whono au, mō lana malolonga masani o le Tiafau. Natural Samoa water, the taste of nature. O te whasisila atu o toi amatelia nei tau manga al fono au whai tula fono. Tal tonu maus whasin ngā malo silpa i or Palemene, a maloron sa, viele tualan foat. E whatati ese tau manga al fono au whai tula fono mon malolonga o Tiafau, ua tātou tau nu mai le loilonga uli ili o tula fono tau whaofia le restala o whamtalanga, a wha maumaunga, no ngā tupe lua whe luas Fumaleono. E more sira fia e mamalu o le Palemene, o le tula fono tau whaofi le nei sa whaialo na whaitaunga a whaalua i le aso tofi. Le aso Fumalua mati lua whe luas Fumaleono. E tu sai mai a inga o tula fono tu mau se lau marfitu lo na pui mua mua, e ao na tālia ma whautangia mua e le fono a au whai tula fono, le li poti al komite o tula fono tau whaofi o na awanoa i lea mo le ilo ilonga au ili ili.
O te tāpalo fionga le te whono o komiti o tupe maua ma tupe tutongi. Leo fionga i le whonftalai o te whātū le lafo. Ina ia talia ma whautangia le whono au whaitu la whono le li poti al komiti. O loo whautuaina ina ia whanga soro tu la whono tau whaofi. O le westala o whamtalanga whamaumaunga tau no ngā tupe lua olu ono. Whatasi ma whasaonga mo na o le lo minga Samoa. Whalua le minstao, o le sui minstao whilawainga whapea foi le sui minstao tupe. Siri para whamaunia le lafo o i whangaru sao no mare ioi. Au ese le ai ua manu malo le ioi. E whasi se latu watalia ma whautangia nei le lipoti al komiti tu la whono tau whaofi. Ma o le asa ngai a tu loa le whono au whai tu la whono. Mo le ilo ilonga au ili ili. Tu sai mai a ingo tu la whono tu mause rau marifā e a mata le ilo ilonga au ili ili le foi upulua. Foi upulua wha moe moenga o le tu la whono. Siri. Pore a ver fai upulua ma vaenga o le tu la whono e finangalo iai sa unua mai le ioi. Au ese le ai ua manu malo le ioi. Fai upu tolu. Whamtalainga o winga o upu. Sili, pore a ver fai upu tolu ma vaenga o le tu la whono e finangalo iai sa unua mai le ioi. Au ese le ai ua manu malo le ioi. Fai upu wha, tu la whono e noa ti ai le malo. Sili, pore a ver fai upu wha ma vaenga o le tu la whono e finangalo iai sa unua mai le ioi. Au ese le ai, ua manu malo le ioi. Foi upu e lima, restala o whamtalanga ma whamaumaunga tau no ngā tupe. Sili, pore a ver foi upu lima ma vaenga le tu la whono e finangalo iai sa unua mai le ioi. Au ese le ai, ua manu malo le ioi. Foi upu ono, o ai tangata ua lipotia mai. O lo iai le whasaonga al komiti le foi upu ono o te tāpala o fionga le taitai whono. Leo fionga i le whonftalai o te whātū le whasaonga i le foi upu ono mo na o le lo minga Samoa e whapea, whasaonga. I te tonu e whātūlanga ina o aiainga. Mo le ulu tala o le whai upu ono, ia whaofi le upu se i le tuana i ai o le upu ai. A o lumana i ai le upu tangata, ina ia whaitauina e whapea ono, o ai se tangata ua lipotia mai. Siri, pore a whaamaunia le whasaonga o eo finangalo iai sa unua mai le ioi. Au ese le ai, ua manu malo le ioi. Sili, pore a vere foi upu ono e peo na whaasa o ina, ma vaenga o le tu la whono o eo finangalo iai sa unua mai le ioi. Au ese le ai, ua manu malo le ioi. Foi upu e fitu, o whamatalanga o lo o ao fia i tu tonu o le restala. Sili, pore a vere foi upu e fitu, ma vaenga o le tu la whono o eo finangalo iai sa unua mai le ioi. Au ese le ai, ua manu malo le ioi. Foi upo e valu, noa tianga e li poti ai tala anga o whamtalanga ma whaamaumaunga tau no ngā tupe, i rea soe a mata whaamamalu ina ai. Siri pore a ver foi upo e valu ma vaenga o tula whono e finangalo iei sau noma le ioi. Au ese le ai, ua manu malo le ioi. Foi upo e iwa, noa tianga e tu ina tuai tala anga o whamtalanga ma whaamaumaunga, tau no ngā tupe le tua nai ai o le aso, e a mata whaamamalu ina ai. Sili, pore a ver foi upo e iwa ma vaenga o tula whono, o eu finangalo iai sau noma le ioi. Au ese le ai, ua manu malo le ioi. Foi upo sfulu, noa tianga e le ipoti ai whamatalanga, ma whaamaumaunga tau no ngā tupe. Sili, pore a ver foi upo sfulu ma vaenga o tula whono, o eu finangalo iai sau noma le ioi. Au ese le ai, ua manu malo le ioi.
Foi o pusu martas. Whamtalanga I loa ngofia ai se tangata toa tas. O lo iai whasaonga al komiti foi o pusu martasi ma le vaenga e tolu o te tāpala o fionga le teitei fono. Lau fionga I whonwhitalai o te whātū whasaonga I foi o pusu tasi ma le vaenga tolu mo na o le lominga Samoa e Apia whasaonga mua mo lulu tala foi o pusu tasi I to tonu o le tino o le tula whono tau whaofi ia whaofi le upu to tasi I le whai unga o le ulu tala. Ina ia whai tauina e Apia se furu tasi whamtalanga e I loa ngofie ai se tangata to tasi. Lona lua mo le ulu tala o le vaenga tolu I to tonu o le whaatulanga ina o aiainga ia whaasaoina e Apia vaenga tolu li poti ina o whamtalanga ma whamaumaunga taunu no ngā tupe. Fisili, por a whamaunia whasaonga o e whinangalo I aisau noma le ioi. Au ese lele ai, o manu malo le ioi. Por a avea le foi upu fisili, por a avea le foi upu se furu maritasi, ma le vaenga tolu e peo na whasaoina. Ma vaenga o le tula fono o e whinangalo I aisau noma le ioi. Au ese lele ai, ua manu malo le ioi. Foi upu se furu male luang, whamatalanga I longo fia I la tau e le o se tangata to atas. Siri por a ver foi upus furma le lua ma vaenga o tula fono o e finangalo e sau no mai le ioi. Au ese le ai ua manu malo le ioi. Foi upus furma le tolu whamatalanga ma whamaumaunga o taru sanga taunu no ngā tupe. Siri por a ver foi upus furma le tolu ma vaenga o tula fono o e finangalo I sau no mai le ioi. Au ese le ai ua manu malo le ioi. Foi upus furma le wha. Whamtalanga ma whamaumaunga o te ngā tupe wha ai tā laf. Siri por a ver foi upus furma le wha ma vaenga o tula fono o e finangalo I sau no mai le ioi. Au ese le ai ua manu malo le ioi. Foi upus furma le lima, whamtalanga ma whamaumaunga taunu no ngā tupe, ua le ma whai o na tutongi. Siri, por a ver foi upus furma le lima, ma vaenga o tula fono e o finangalo I sau no mai le ioi. Au ese le ai, ua manu malo le ioi. Foi upus furma le ono, a wala e ao I le LRE, o na lipo tiai whamtalanga ma whamaumaunga taunu no ngā tupe. Siri, por a ver foi upus furma le ono ma vaenga o tula fono e o finangalo I sau no mai le ioi. Au ese le ai, ua manu malo le ioi. Foi upus furma le fitu, whamaonianga, whamaoninga o whamtalanga ma whamaumaunga taunu no ngā tupe. Siri por a ver foi upus furma le fitu ma vaenga o tula fono e o finangalo I sau no mai le ioi. Au ese le ai, ua manu malo le ioi. Foi upus furma le valu e ao I le LRE o na whailoa no tanga e le poti ai whamtalanga ma whaamaumaunga taunu no ngā tupe. Siri por a ver foi upus furma le valu ma vaenga o tula fono o e o finangalo I sau no mai le ioi. Au ese le ai, ua manu malo le ioi. Foi upus furma le iwa, whainga o restala. Siri por a ver foi upus furma le iwa ma vaenga o tula fono o e o finangalo I sau no mai le ioi. Au ese le ai, ua manu malo le ioi. Foi Upolu fulu, te umaluina o whamatalanga ma whamaumaunga taunu no ngā tupe. Sili por a ver foi Upolu fulu ma vaenga o tula fono o e o finangalo I sau no mai le ioi. Au ese le ai, ua manu malo le ioi. Foi Upolu fulu maritas e ma whai e whale tupe tututonu o na teu le restala. Sili, por a ver foi Upolu fulu maritasi ma vaenga o tula fono o e o finangalo I sau no mai le ioi. Au ese le ai, ua manu malo le ioi.
foi Upolu sfumale lua, e au le fale tupe tonu ona tuina atu se fasile silanga, fa moenga po le talo sanga e teu wai le restala. Siri po la aver foi Upolu sfumale lua mvaenga le tula fono, o eu finangalo ei sa unoa mai le ioe. Au ese ile le ai, ua manu malole ioe. Foi Upolu sfumale toru, e le mawhai ona whaavae ni manatu i le tūlanga aloa ia o le restala. Sili po le aver foi Upolu sfumale toru mvaenga le tula fono, o eu finangalo ei sa unoa mai le ioe. Au ese le ai, ua manu malole ioe. Foi Upolu sfumale wha, o ai e mawhai o na maua avanoa i whamatalanga ma whamaumaunga tau no ngā tupe. Sili, po le aver foi Upolu sfumale wha ma vaenga le tula fono, o eu finangalo iai sa unoa mai le ioe. Au ese le ai, ua manu malole ioe. Foi Upolu sfumale lima, talo sanga mo le maua o avanoa. O lo iai whasaonga al komiti il fua iupu le lua sfumale lima, ma le vaenga lima, o te tāpala o fionga di teitei fono. Lau fionga i le fonfitalai, o te whātū whasaonga il fua Upolu sfumale lima, ma le vaenga lima, o nā o le lo minga Samoa e Apia. Whasaonga mua, i te tonu al whātūlanga ina o aiainga. Mo le urutala o le whai Upolu sfumale lima, i ave ese upu le moa o, ma whaitau ina e Apia, sfumale lima, talo sanga mo avanoa. Lua, mo le urutala o le vaenga lima i te tonu o le whātūlanga ina o aiainga. I e whaasau ina le urutala e Apia. Vaenga lima avanoa i le restala, ma le wharoa tele. Sili, po le a whaamaonia whaasaonga, o eo finangalo iai sau noa ma le ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. O le sili, po le a avere whai Upolu sfumale lima, ma le vaenga lima e pei ona whaasaoina, ma vaenga o le tūla fono, o eo finangalo iai sau noa ma le ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Whai Upolu sfumale ono, a vanoa e maua e whaalapo tonga tau no ngā tupe. Sili, o lo iai le whasaonga, al komiti i le whai Upolu sfumale ono. Se tu o te tāpala o whionga te fono? Lau fionga i le fonfitalai, o te whātū le whasaonga i le whai Upolu sfumale ono, mo nā o le lominga Samoa e Apia. Whasaonga. Mo le urutala o le whai Upolu sfumale ono i te tonu o le tino o le tula fono tau whaofi, i a whasaoina i le urutala e Apia. Lua sfumale ono, avanoa e maua e whaalapo te putonga, tau no ngā tupe, ma le wharau tele. Sili po la whaamaonia le whaasaonga, o eo finangalo iai sau no mare ioe, au ese le ai ua manu malo le ioe. Sili, peo le aver whai Upolu sfumale ono e peo na whaasaoina ma vaenga o le tūla fono, o eo finangalo iai sau no mare ioe. Au ese le ai ua manu malo le ioe. Whai Upolu sfumale fitu, avanoa e maua e se tangata ua lipotia mai whaamatalanga. O lo iai le whasaonga al komiti le whai Upolu sfumale fitu o te tāpala o whionga le te fono. Lau fionga i fonfitalai, o te whātū le whasaonga i le whai Upolu sfumale fitu, mo nā o le lominga Samoa e Apia. Whasaonga, mo le urutala le whai Upolu sfumale fitu i to tonu o le tino o le tula fono tau whaofi. Ia whasaoina le urutala e Apia. Lua sfumale fitu, avanoa e maua e se tangata ua lipotia mai whaamtalanga, mai wharate. Siri po la whaamaonia le whasaonga, o eo finangalo iai sau noa mai le ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. O le sili po la aver whai Upolu sfumale fitu e pei ona whaasaoina ma vaenga le tūla fono, o eo finangalo iai sau noa mai le ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe.
Foi pelus fu male valu ava no I fa matalanga fa tasi ai male malienga le tangata wali poti mai. Siri pore aver foi pelus fu male valu ma vaenga o tu la fono o eu finangalo e sa no mai le yoe. Au ese le ai. Ua manu malole yoe. Foi pelus fu male iva fa maunga o ava noa ua maua. O lo ia il fa sa onga komiti il foi upule luas fumaleiva o tapalo o fionga le te fono. O fionga il fon fitalai, o te fatur fa sa onga il foi upulus fuluiva, o na o le lominga Samoa e fa Apia. Fa sa onga, I te tonu le fatulanga ino ai ainga. Mo le urtala o le foi upulus fuluiva, ia ave ese upu ua maua, I le tuana ia I o le upu avanoa, masuia I upu I whaamatalanga, ina ia whaitawina I whaapea, luas furuiva, whaamaumaunga o avanoa I whaamatalanga, mai wharau te. Siri pora whamaunia le whasaonga, o eu finangalo e sa unua mai le ioi. Au ese le ai, ua manu malo le ioi. O le siri po le aver fai puluas furumaleiva e pei ona whaasaoina, ma vaenga o le tula fono, o eu finangalo e sa unua mai le ioi. Au ese le ai, ua manu malo le ioi. Fai pue todos furu, sori ngā tula fono o le au sia o le tulanga manao mia o le lipotia, o whaamtalanga ma whaamaumaunga tau no ngā tupe. Siri po le aver fai pue todos furu ma vaenga o le tula fono, eu finangalo e sa unua mai le ioi. Au ese le ai, ua manu malo le ioi. Fai pue todos furu maritasi, sori ngā tula fono o le au sia o le tulanga manao mia, e whaamaoni ai whaamtalanga ma whaamaumaunga tau no ngā tupe. Siri po le aver fai pue todos furu maritasi ma vaenga le tula fono, o eu finangalo e sa unua mai le ioi. Au ese le ai, ua manu malo le ioi. Fai pe todos fuma le lua, sori ngā tula fono o le lipotia o whaamtalanga se se, po o whaamtalanga e tai se se ina ai. Sili, po le aver fai pe todos fuma le lua ma vaenga le tula fono, o eu finangalo e sa unua mai le ioi. Au ese le ai, ua manu malo le ioi. Foi pe todos fuma le toru. Sori ngā tula fono talo sanga se se po o e tai se se ina ai mo avanoa I whaamtalanga. Sili po le aver foi pe todos fuma le toru mvaenga le tula fono e o finangaro iai sau noa mai le ioi. Au ese le ai ua manu malo le ioi. Foi pe todos fuma le wha sori ngā tula fono le solia o whaamoemoenga ua whaatanga ina. Siri po le aver fai pu todos fuma le whaama vaenga le tula fono, e o finangalo iai sau noa mai le ioi. Au ese le ai, ua manu malo le ioi. Fai pu todos fuma le lima. Sori ngā tula fono ua whaia e se whaala putonga o tangata. Siri po le aver fai pu todos fuma le lima ma vaenga le tula fono, o e o finangalo iai sau noa mai le ioi. Au ese le ai, ua manu malo le ioi. Foi pe todos fuma le ono, komite o le ristala o whaamtalanga ma whaamaumaunga tau no ngā tupe. Siri po le aver foi pe todos fuma le ono vaenga le tula fono, o e o finangalo iai sau noa mai le ioi. Au ese le ai, ua manu malo le ioi. Foi pe todos fuma le fitu, pepa whaatumu whaamaunia mo tau anumanga. Sili, po le aver foi pe todos fuma le fitu mo vaenga le tula fono, o e o finangalo iai sau noa mai le ioi. Au ese le ai, ua manu malo le ioi. Foi pe todos fuma le valu tula fono whaatontonu. Siri po le aver foi pe todos fuma le valu mo vaenga le tula fono, o e o finangalo iai sau noa mai le ioi. Au ese le ai, ua manu malo le ioi. Foi pe todos fuma le iva, to tongi fua pauina.
Sili po le aver foi pe tolu sfulumareiva ma vaenga o le tulafono e o finangalo e sa unua ma le ioe. Au ese i le ai ua manu malo le ioe. Foi pe fas fulu la fonga. Sili po le aver foi pe fas fulu ma vaenga o le tulafono o e o finangalo e sa unua ma le ioe. Au ese i le ai ua manu malo le ioe. Faasoaina o faamatalanga foi upu le faasfulumatasi sili po le avea foi upu faasfulumatasi ma vaega o le tulafono e o finagalo ai saunoa ma le ioe au ese lele ai ua manu malo le ioe foi upu faasfulumalelua no ataga faletulafono a le faletupe tutotonu o lo iai le whaasaonga al komiti il fwai upu le whaasfumalelua o te tāpala o fionga le teiteifono. Le o fionga i le whongtalai o te whaatu le whaasaonga il fwai upu whaasfumalelua o na o le lominga Samoa e Apia. Whaasaonga. O le urutala il fwai upu whaasfumalelua i to tonu o le tino o le tulafono tau whaofi. Ia ve ese le upu matafa ioi ma suia i le upu noatanga. Ina ia faitawina ia Apia. Whaasfululua no tanga whaletulafono al whaletupe tonu ma le whaarautele. Siri po la whamaunia le whaasaonga o eo finangalo e sao no ma le ioe au ese le ai o manu malo le ioe. Siri po la avea le fwai upu whaasful ma le lua e pei o na whaasaoina na vaenga o le tulafono o eo finangalo e sao no ma le ioe au ese le ai ua manu malo le ioe. Fai upe whaasful martolu kopi o pepa o whaamatalanga. Siri po la avea fai upe whaasful martolu mvaenga o le tulafono e o finangalo i aisa au no ma le ioe au ese le ai ua manu malo le ioe. Fai upu mua mua ma le ingoa fai upu mua mua ingoa pupu ma le amatanga o le ingoa. Tulafono le restala o whaamatalanga ma whaamaumaunga tau no ngā tupe lua afe lua sifuru ma leono. Sili, po le avea le fwai upu mua mua ma le ingoa ma vaenga o le tulafono o eo finangalo iai saunoa ma le ioe. Au ese le ai ua manu malo le ioe. O te whasilisila atu o mai a whangaso le tulafono tau whaofio le restala whaamatalanga ma whaamaumaunga tau no ngā tupe lua afe lua sifuru ma leono whaatasi ma whaasaonga mō nā o le lominga Samoa. Lafo mo le whaatati ese o tulafono tū mau. O te tāpala o fionga i le li Palemene mo le lafo. Amalo atu lon sa i lau fionga le whongaftalai le nei vaenga le aso me le tātou mota. O tu lai o te whaatu le lafo. Ina ia whaatati ese tu lafo na tu mau. Se lau maratasi. Ina ia ava noa ili whaitonga whaalua le tu lafo na tau whaofi. E peo na whaitonga mua i le tai au nei. A fole me le whaalalo. Whaalua le fionga le minsta o tālonga, whapea fo le minsta o whamsnonga. Siri po la whamaunia le lafo i finangalo iai sao no male ioe. Au ese le ai. Ia o manu malo le ioe. Wa whamaunia le lafo ma o le a sanga ia tuloa, mo le whaitaunga whaalua o tātou tulafono tau whaofi. Peo na whaitauina mua i le tae au nei. Tulafono tau whaofi o teu teunga le tulafono o whaletupe tututonu o Samoa lua afe lua sifuru ma leono i lona whaitaunga whaalua. O te tāpāma le whaaloalo lau o fionga le minsta o tupe. Lawa fionga le fonga fitalai o te whaatu le lafo. Ina ia whaitauina nei le tū lafono tau whaofi o te uteunga le tū lafono o le whaltupe tututono o Samoa lua o lua ono i lona whaitaunga whaalua ma o te fia tau tala whaamalamalama i ai. Whaalua le fionga le minsta o tālonga, minsta o whatoanga, whapea foi le minsta o whamsnonga. O te tāpala o fionga le minsta mo lau saunoanga whaamamalama.
tai lau fionga i le fonga fetalai. Manatu ole a ta oto ia whaai ana moe i maunga salafai pa ia o le tai au male aso. A wā pa ia wa uma o na tu umatamanga. E le ai se poto e na te toi au talaina. A wā o Samoa wa uma o na tofi. Lawa fionga i le fonga fetalai o te whātalo whātu. I lawa fionga i le sui fonga fetalai, lawa fionga i le Palemene ma minister ka peneta, lawa fionga i le taitai o le tuangai. Ai mai se sui mamalo le Palemene o Samoa, ma Samoa wa poto. O le vi inga e foi i le atua, i lana tausinga, o momoli mai ailo o tau soifua ma so mātou wola i le nei aso, pa malo le soifua ma le langi mama. Lawa fionga i le fonga fetalai, o te tula i atu ma le whaaloalo. E folasia le tula fono tau whaofi, mo te unga o le tula fono o le whatupe tutono Samoa, lua ono. E pei ona lausi la fia o le whatupe tutono Samoa, o lo whatinoina se tasi o matafa i oi tāua, i le puipuia o le mautu o le tamau ainga, ma le tūlanga tau tupe o le malo. E au fia ai le whaatinoina o whainga whaavai tau tupe, o le matai tuina o whaalapo putonga tau tupe, ma whaatu mauina o le mautu o le vaenga tau tupe, ma le puipuinga o le saunga le mu, ma le lelei o whainga tau tupe o le malo. O whata o to mai ilo ilonga mga luenga tau toe fuatainga o tūla fono o le malo. Le mana o mia o na toe teu nisi o ia inga o tūla fono, o whaltupe tutono Samoa. Ina ia mua, wha malo sia, pulenga lelei, male manino o ngā luenga whaatino o whaltupe tutono. Lua, wha manino matafa ioi, o malo sianga, matiu te tau ave o komiti whaatonu mal pulenga. Tolu, wha malo sia le tutoatasi o whaltupe tutono, i le whaatinoina o ana matafa i oi whaaltu la fono. Whaaleleia awala e tali atu wai le whaltupe tutonu i le malo matangata lau tele. Lawa fionga i le fonga fetalai, a ole iau talai nātu waenga le nei tu la fono, e mua na whailoa ngā luenga o mai e whaatino. Wa tau nuu wai le tu la fono tau whaofi mo teunga le tu la fono, ua folasia atu nei. E lei whaingo fia le ngā luenga na whea ngai ma ofisa e pito i tonu i ai le nei tū la fono. E a mata mai le mata ngā luenga o tupe, o le whale tupe tū tutono o Samoa, o le ofisa lo i asili, whapea le komisio toi fuata inga o tū la fono o Samoa. Lawa fionga i le fonga fetalai. A vea foi le nei a vanoa e whamanino ai nisi o vaenga tā ua. O nei mai tauina o lo ABC pea inisi o tangata. Mo le silafia, o le matafa ioi o le IMF, taipei o isi tato paanga o ati nai. O le lango, matuina mai fautuanga i vaenga o lo lato silafia, e te tau na ave iai le whamuamua. Ai peitai, o lo iai foi tato o ofisa tu tutonu, o la lato matafa ioi o lo silasila i whapita auli whaloto i whale o Samoa. Ia po root causes po afuanga. O i nai afua mai ai lona swinga whainga whaavai, se ia o mai swinga whaltu la fono e ono mana o mia. O lau sila fia foi, o whamoe au tu o tu la fono al malo Samoa, e mole puipuinga o tangata anu u Samoa. E au fia ai male puipuinga o le tamau ainga o le malo tutu o tasi o Samoa. Lawa fionga i le fonga fetalai, e fia wha manino, le wā whea loa i o le malo Samoa ma le IMF, a wale no fosila fia. Matafa ioi lau tele le IMF i tono le whainga tau tupe wha malo, o le matai tuina, ma le iloiloina o tūlanga tau le tamau ainga. Wha pele tuina atu so soani wha pitoa. Ai o se tasi foi leo puna o tā ua so soani tau tupe mo atu nuu, o lo avea masui awai. Pe a whea ngai ma whaapita uli onga i le Palemene o tupe tutongi. Po ni whaale tonu, ma ni whaalabe matu ia, tau le tamau ainga, matulanga, tau tupe.
E tuina atu fo i le IMF ni sosoani tau puipuinga, masau ni uninga, e fe sosoani ai atu nuu, e puipuia, mawhaititia, lama tianga, o ni whaalawelave tau li tamau ainga, matulanga tau tupe. E pei ona uwha manatu fontanga taluai al Palemene mamalu, ina ne isatia le ave ave le fua, ai o loo manino lava le vafe aloa i male ngā lue whaatasi al malo Samoa, e tau ala atu il minista o tupe, male kapeneta, male whaala potputonga le IMF. Lawa fionga i le fonga fetalai, le tūla fono tau whaofi o teu teunga le tūla fono o le whaitupe tutono Samoa lua olua ono, ua saunia i whaamalo sia, ma whaamanino ai le whaavai wha tūla fono, o loo whaafoina ai le whaitupe tutonu. O tau teunga au tū wa fuafuaina, o le a oto ina atu, e au fiai vaenga nei, mo mua, whaamalo sia le pūlenga le lei, ma le manino o ngā luenga whaatino, a le whaitupe tutonu, e ala i le tu ina o matafa ioi, o malo sianga, matiu te tau ave o teitai fono, komiti whaatonu, komiti o sueina o tusi, male kovana, malana pūlenga. Lua, teu le tūla fono, ina ia toi au fiai le ofisile o pūlenga, o le mtanga luenga o tupe, e avea masui o komiti whaatonu, e tu saai malona tōwhinga, po le ex-official, a iai ni tapula patino ilona awai, maana matafa ioi. Tolu, whamanino nafa o komiti whaatonu, i le vava ainga au te tele, pūlenga le lei, male mawhai o natali atu, i ona tiu te tau ave, ai whenga i pea le kovana, male whaafoina o matafa ioi, ale whale tupe tutonu, i lalo le tū la fono i aso whai pea. Wha, o fesuia inga ia inga o vaenga i whaatino ina o tawalumanga, mo le tofinga o le avanoa kovana, whaapea ma vaenga, e mawhai ai o na ilo ana ngā luenga whaatino, i taimi whaatapulaa, mo le tofinga, ma vaenga ese, e ono whaamuta ai le au nanga. Lima, wa whautua ina fo i fesuia inga ia inga, o vaenga mo tawalumanga, mo le tofinga o teitai fono, o komiti whaatonu, male komiti, o le sueina o tusi, e au fia ai ma taimi whaatapulaa o nei tofinga, ma vaenga e mawhai ai o na whaamuta nei tofinga. Ono, suinga ina ia mawhai ai le komiti whaatonu, o na tōwhia le sui kovana, po le kovana lango, e tau abe ina tōwhia le kovana i se taimi le tū mau, ma whaalau i loa whaalau i tele, pe a mai a le taimi o le konkarate le kovana. Fitu, te unga i mawhai ai o na tau a le minista o tupe, nisi o li poti e whaitupe tutonu, e pei o li poti tau tupe ma li poti o tamau a inga, i taimi whaatapula aina. O le nei pautuanga e morisila fia, ai o lo ta oto pēr komiti whaatonu, le pule ma whai unga, ma so o se whai unga i tūlanga nei e tusa mal tūla fono. Malu, o pautua ina fo i le malo le whaamalo sia, le tuto atasi o komiti o sueina o tusi, e ala i tawalumanga o tōwhinga, ma le whaatino ina o ana mtafa ioi. Iwa, whaamanino le ngā lulu e whaatasi, ma le whaasoa o whaamatalanga, e lea vea lea mamafua anga e tu atuai le malo si anga i se tangata, posi whaala potpotonga i whaatonu mai whaatupe tutonu, i ana mtafa ioi whaaltu la fono, ma le whaamalo sia o ana whai unga whai. Se fulu, wa fautua ina fo i le malo le whaamalo sia o le tuto atasi o komiti o le sueina o tusi, e ala i tawalumanga o tōwhinga, ma le whaatino ina o ana mtafa ioi. Se fulu maltasi, wa fautua ina fo i le malo le whaatu mau o le whaafoina o le tū la fono, o le whaatupe tutono Samoa lua ono, i lalo le mtanga luenga o tupe e pei o na iai nei. Lawa fionga i le fonga fetalai, o le nei tū la fono tau whaofi, o se la asanga tāua, i le whaamalo sia, o se tasi o whaalapot putonga sili o na tāua, mo le tamau a inga o Samoa. E whaamalo sia i le tūto o tasi o whaltupe tutonu, i le whaatino ina o ana mtafa ioi, whaale tū la fono. O le afso soani le nei tū la fono, i le whaatu mauwina, o le mautu o le tamau a inga, ma le whainga tau tupe a Samoa, mo tupulanga o loo iai nei ma tupulanga o lumana. O lea o te whautua inai ma le whaaloalo le nei tū la fono tau whaofi, i le maota fono mamalu, mo lona ilo ina,
ma lona langolangoina, ma le whaaloalo whaftai. Whamaro whaftai lau fionga le minstao tupe. Mo saunuanga malamalama e sanga whamanino ai tū tāua, ma o ngāse ese o tū la whono tau whaofile nei. Ere manatu, malamalama le pai o le Palemene le forsanga le fionga le minstao. Sa usi foi le whafonga sui mamaru i le forsanga manino le fionga o fisasido le pūlenga le mtanga luenga tupe, ma le tamaitai kovana ananafi le tato pre-sittings. Ia, o le avanoa le nei mo sui mamalu e fia saunua le tātou tula fono tau whaofi. Ma le nganga whaaloalo, o avanoa le mauta. Lau whianga si whaise manatu. Ia, leo manatu wa tula mai lau whianga te itai le tua ngai la tua tula avanoa. Saunua ia. Ma lo pen whaia na avatu staufi no fui lalo e whale tonu fui malo si ni tai au. Ia, o le leo la lea whaina lea, ia, sauno ia ai. Alala mai pēle. Ua, na o whionga e le whongtalai. Whamalo e le te ino le tātu whono. Whamalo fo le te talo ni tai au. E longona le mawhanwhana. E le tuatu le tuo tātu whamoemoenga. Te whamalo fo ele whiunga le Palemene. Malo fo ia i la tona to fia le minister ia sosoniatu le tua e mo manatu. Walto tuaina o le tātou mauta nei. Tu la whano le nei. Ia si whapolenga. Wa tātou tala no foi ma sao nole le Palemene. Ma sao le Palemene. Lia ia mai nisi whafo. Le tātou malo sao. Sana ia mai se malo. Le tātou malo mana whainga whawai. Pea whapelea. Tātou te le mo mia ni so sani. Ai tātou mo mia lof so sani o inala. Ngai mai lofa la putonga. E fo ina ya la tou whainga whawai. E whawai ai ya la tou so sani o mai. Ia whapela e tātou te le talia la tou fo i whainga whawai. Ion tātou le maua leo so sani. E mawhola na le matoutu ala lo so sonia tu nga luenga al tatou malo. Ai mesi o le tu le mai o tou o lo ngā sea e whatinonga ngā luenga mo le atina e o Samoa. Le foi la tātou te whalangolango i so soani mai whafo. O le mela pole el kaufi. Kaufi lo la MF ia so soani. Kaufi o Maloi New Zealand, kaufi o Australia, kaufi a Pangi, kaufi mai whalaputonga, ADP. O le mena lea na lala no tau tuale mea. Lenga na tupu ya Samoa le fast food tolu tau sanga taluai. Ena o a mato Palemene. Ai whiangai mato ma tulangaia. Waleai masifosani e toa maia. La lana al mato malangai o au ma ali ofisa foi el malo mato o tawanau ia faulunga malo e Wellington mato toyo i Australia e Canberra lo ia isi ala to high commission a tolu vai aso mato o Geneva ia mato felo e lo malo uma malongo ia le wa sui le tulanga le o mato mo mia ia sosani aiela ia ingo sosani la e mai pekakolia e puleata tau la vela la le sa
tam fai tu ala lotu i Palemene ma le minstau tupe langa kupu menge na tupu o leo sa fa e ton le la ke muso ke kupu ya kako ia peta ia le wa au mai le ia le tulanga le au mai nei o tato le amle ia le la tu fatanga na mai e pa wale mea e anga ia la to o le tuto tasi ina ia ato toa alona wenga ele ese ai ia tulafono tato ma tulafono lo te ina foi ia malo umala langi o vea masui o le IMF International Monetary Fund i tu tonu o le mal o la to foi headquarters i Washington le tulanga tawala le nalo fianga il fontelai in pene wa le au fatto nu ale fatto nu le foi sa ma tu faita watu o mai le a foi le tualalo ale IMF ia petai wa le Malae e la tovai mutua final tutto tassi al tato la foi o le tato faltupetu tono al faltupetu tono foi o we anal tu la fono o te marma malileila wa tu la fono le na pasia e la fei se la vol fa o la sa fa fenga im fatala longa ta punei e le tulanga o le toe atina el tatu nulala sawe al sosani mai le World Bank mai le IMF ADP mfala potonga uma le tato alla langi ya la usiong el fontalai pawale se au o sia u fam talanga na fam manino atu le tulanga le fenga tatele ya mato ona tolia le el teunga le wa mai ele nga te le fa ino tato ai elisa mato lo te faia wa to le titi mato to tele ato ai at tupu mai ni pefea ia na u fa mato le mato tala le mlanga fa lo fiona il fontalai Ya, malo fa tai sa no ro fiona ile. Ya, se tu atu la no ro fiona te malo. Aftai te tele mo lava noi. O fiona fo stalai sa le fala vela ele sa no nga manino. Le fiona te tai le tu ngai. Ile fa fonga tapu e mai se tatu o tunu. O le mo li mawina le soino le pule le nei foi tu la fono taua. Nafi foi la o fiona le fo stalai le la titi se taimi. Ato fa soa i male ato toa i le nganga mal fa moe moe. Male tato malo i te ngai wa mai. Aina ia manino lava fa tatianga upu ia wa la lafo le mota. O le upu le fa pe wa leta lia Samoa. Le tua lalo la IMF. Ta wan fa manino me ia. O le nganga mal fa moe moe o te ngani. Ai mamao le malo. E te tauna malu i fafo, malu i fale, tato Central Bank i limo tato malo. Ai sia, oie ona Central Bank. Le malo Samoa. Oie fai tu la fono Central Bank. Le malo Samoa. Oie le malo Samoa. O le malu le malo matato. O le manino fainga vai i le amatanga o le tato fare tupe tutu tonu. Tu lo vo i lo to wa fia la amatanga. Ai malama me uma. E iai le anava le IMF e mai e fa tontonu tato tu la fono ava ia tu la tato fainga malo wa ia ni mete tau na to fetuna fetuna inga siri le e le tau na to tau ave e le ko vano le fale tupe le ko vana ma le tai fono o to tonu le Central Bank ai sa e siri ngia pea e le tu sa taimi uma e le taimi tu la i mai ai le si ko vana e na te faia fa i unga wana o ia lava ai le fe siling ia se fina ngalo tuto tasi o le malo Samoa ma le malo e ona le Central Bank o le la tau na fa manino e le o te e na tu langa fautuanga na mai ai ni ai inga tau na tala no le
o le IMF, ma le minsta tupe. O le manino na au lape, o le tulafono toe teu, le na mamoli atu. Ina nei manatu le naitu o le mauta, ma le malo o tulafono ni. Oi, o tātou. Ia la whapeane la nei te ua afia le atunu, ono se manatu le whainga malo, ia whaise mea, e le ele wa ingo le tātou Central Bank. O mana manino, le la savari le fias fultau sanga, o tau mawhai le tātou tulafono au tū, teu, whalaa, whasavari. A tātou tau atula le tātou te mua tau na soi. O le vaai mamao na le tātou malo. Mo tulafono nei. Ia leo mamoli mai nei o peo whatulanga. O le a whaise olo i le vā o le Central Bank ma le malo. Ia le maota ma le mamalo le tātou atunu. E lei se tau na whatu ala le mele nā. E te tau na manino le lei le tūlanga o aia ingo tulafono. E pui ai le malo e a ia le Central Bank lea. Ia, Malaysia mele i whapena, no nofo le malo vai. O mana sa ili i whatu la fono. Whau tua la tō i ele tō mai whapitoi tūlanga me tau tupe. A nisi fo i sa avea ma ko vana. O le whare tupe tō tono sa mo i futia wa sola ma so wano. O fasili ai. A sa tō sile teu ngai e wa watu. A mele tala le sa avea fo i ma ko vana. Wa leva na tatau na whai swinga. Nā fo i teimi ma le mea sa tātou a mata mai ai. Are teimi le nei. Le lava whātau muava le sao Samoa. Ina ia aua ne i alu le rumana i whai pele me lea. O le tātou wola whalangolango. Tātou a mata mali. A le tātou mana o mia lava. Ai o le atu ngalunga whapene i te ua le fesosoani mai nisi malo mo tātou. Whafonga mai a le atu nuu ma mea uma. E le whaia e le whai ngā malo se metasi. Ina ia tupu ai la tunga lunga le tau te whai mai, e le tu e fesosoani mai ai nisi. Tasi al mata i tu le malo, whai e le leitu la fono pui tātou muamua, pui ai e ingo o atina enga o organisation o lo mai fesosoani mai mo tātou, e le tātou ngā due whātasi lo lea. A o ala mea, i mata ngā luenga whalaputonga mai whafolo ustai mai, ko neti sao me le malo, e ala le minsta tupe o lo whenga ima le tātou whaltupe tu tonu. E ala le lau o whionga le whonga stelai, o lo manino ma malama, a ia inga na mai eitu o lalo. O le fo e manino ma malama, a ia inga wa watu el tu o lalo le malo. Le au whetau i fola e fo i eni tā upu lea tu wangalu i eini sui. Ia, manengang wha lalo. Malo sa ono lo whionga te tai malo ia, manatu o leua manino a tili le vaenga wa e sa ono iai. Le afuanga o le tuina mere tu la fono tau whaofi le nei, ia malo sa unoa. Tua tu le avono e sisi sui o le tatu mo te tu sol tu la fono tau whaofi. Ia o le mai tau atu tu le mai sui o le tufanga, ia tua tu le avono lau fionga le sui mmana. Whaptai tele lau fionga le fonga stelai, mo le avonoa. Whai e fo i se sao le whelaflafo i ngā le mauta i le neitu la fono tā ua. O le aua sao noa i a taitai o le mauta. Sao noa mai a taitai o le tuangai e amataina le tātou whelaflafo i ngā. Ma ua tari fo i tau fo i a le whiongai le li Palemene. Le tau mate le tāua fo i o le neitu la fono. Awa o le tātou whaletupe tūtutonu. Ia, o le whaletupe lea e mataituina le whaangai o inga o tupe i tutonu o le atunu. Lau whiongai le whonwhitalai. Upu whaamatala o le tūlafono. O lo o tapu eile nganga o lo au mai. O le tūtotasi, o le whaltupe, o pūlenga le lei. Ia o te whia tautala i eile tūlanga lea. O nai o itu ia
e apoina ma fa ma popo so o se ngaioinga ai tu tino ese el tatu malo. Lesson nafi. Sa o fisiringi ai o ai tonu na matanga duenga o lo autu iai i el tu la fono le nei. O le talina au mai o le matanga duenga o le tupe o le afafoina i el tatu tu la fono lea. Ia ai mai te wina. Sa awai atu uma ia ofisa pulisili o whaururunga o ia mtanga ruenga. O mtanga ruenga o tupe ia whapea le kovana o le whale tupe tututonu. Ia o le itua ia o le alava le whilangalo le malo o le ale whaanga solonga o tātou ngā ruenga. E le leila vale tatia manino a po ai e whaasino tonu iai le autu ma le wha moe moe o so se tu tino o le tātou malo. Le ala wali ali mai e le o le whalitupe tutu tonu e o le tu la fono o le ofisa o tupe. Ma o le atou ia e tali i le tūlanga whaal tūla fono. Ka iei ni tūlanga e tūlai mai. Ona o manatu rea lau e whionga i le whangwhetalai. E tasi le i tū e whia whaamawina i se i tū pole o le nei usu ngā fono. O le manino le lei o whaia ma wheutanga inga i tu tino tā ua nei o le tātou malo. Ma le anganga le na mai le tūla fono e tū toa tasi le whale tupe tūtutonu. Mai tawina fo ila soana nafi. E ba alua lava ia finangalo e whaalia i le mea leo le tū toa tasi. Ia mali tūlanga o le pule. Le la ua saunoa le whionga i le li Palemene. I le tūlanga au au. O a mea tutupu le tātou malo. O le pule, ua iei lea i le tātou malo. Lau whionga le whangwhitalai. Ai longa e ese se tā ofi. O le neisu ngā whono i le nā mau. I le tūlanga au au. Ai peitai, i le tātou whai ngā malo, o lo o iai i a mata whai oi, ai tūtino ese. Whai mu whātai ta inga, vāenga i tolu, o le tātou whai ngā malo, lau a whionga ma le Palemene, la whionga i le Palemene, ma le kāpeneta, o le pule whātonu. Ia whapea fo i le tātou whamasinonga. O i tū, te tele nei o le tātou malo o na pou, o i tū foi e whawhitau o ngai. E mawhai foi o na tātou whapea. I le ngangana whapeltania o le check and balance. Ina ia tuli loa ai le whamoe moe. E le ngata i le ami o tonu. A le manuia lau tele mo tātou tangata. E tofu i tūtino, mo lātou malo si anga whaltu la fono. O lātou mtawhai oi. Ia mo lātou sini mautu. Whape ai fo ila le tātou whale tupe tūtutonu. Tūlanga māsani i mata upu tau tupe. O le mta ngā duenga ali tupe, whea ngai ma mta upu tau tupe, fisco. Ai maise le au ina ma le whao ngaina o tupe ale malo. Ai lau tele ia le mta whaioi, ale tātou whale tupe o atinai.
monetary policy. Po le ale ngā ioi o tupe I to tonu o le atunu. E le na o tupe la le malo. Au ai whasino le ngā luenga au tu ale tātou whalitupe tu tonu. I le wainga o wainga ese o whalitupe I tonu, whalitupe tu tonu, tātou whalitupe o ati nai. Ma ua whaapea fo I ona whaatupu la ia, isi nisi tau tupe, ai maise o tupe no, mo le tātou atunu. O le wainga lau tele le na ale tātou whalitupe le o le tūtonu. Ia, ma le tūlanga. O le whalitupe le tua iai. Iai lava ni tūlanga matau. Tūlanga ese, e a whaina I le atunu I loni tamau ainga. Ai mai se fo I le whasosoani, I le wasenga o whalitupe. Le tātou te whasosoani e pēa, I le tātou whalitupe o atina. A whapea e se au tū o le vaenga leo le tautalanga. O le mata upu lea, e lau tele, le vaenga, a le whalitupe tu tonu. E le na o tupe ale malo, e va ai I tupe ale tunu. Le alo o whaangaio iai, I ale tātou te mawai. Tupe I whale tupe. Ia, ma le vaenga tele lea, o le tātou financial sector. La langa mai pēa tūlanga o le puipuinga. Ai meise o aia white nai. Conflict of interests. Ma le tūlanga o le apa atu o se malosi I whai unga whai. Undue influence. Tātou te talano so I tono le mautale nei. Whai e fo I whaalinga I lunga o upenga te whailanga. I mea ia o whaia, o aia, e festoso ina aini whai unga whai ale tātou malo. Pe ala ini whaamanuianga mo ni ngā ruenga whai ale malo, o ni tofinga, matūlanga unga whaapea, le lava tātou te tala no ai. Undue influence, ia, male mea lava lea e tūlai mai pea, whaapea ua whaapolukikia, ia tātou whai unga whai. Lawa whiunga le whangwhitalai. Ole li ole ni. Ole li o porkiki. Ai pei ua whaatupu le ngangana. A porkikia loa sa mataupu. Ua iai le meleanga o tupu. Pangalia. Lawa whiunga le whangwhitalai man mamalu o le tātou Palemene. Ale au tūlawa ia le na sao no mai ei lawa whiunga nei le tai au. I tūla fono, like titi. E pule ai a mionga tau aloa a sui o le mautale ni. Polo kiki le leile na au tū na lea e nau iai ono lea a maua lea miotonu a sui o le mautale ni e manuia le atunu. O tātou le saili ni o tātou manuia e turi loa le au tū o le tātou wala awina. Awase manuia o Samoa. Tu la fono na. Mai tawina e au mai pea e lau whionga le whangwhitalai. I so se taimi e whaatau tō e nai. I a sui mamalu o le fono whai tu la fono o Samoa. O le ua sao noel taitai o le malo. O le afa ngā solo tu la fono nei tu la fono I tulanga masani. A mai e ona fufola se finangalo le mauta. I ona wha ngā solo atu lea I le tātou komiti.
Mau ai fo ile ava noa. Ele ngata I mtanga alwenga esese. Ia ai maise o le atunu. E mawhai o nā tō wa mai. Whaalia fo I so lato whinangalo. Lau e whiunga alwhong whitalai. Ina ia wha mawina pēr. Au wha ngā solo le tūlafono le nei. I le mea ia I le tūlanga lea o aia whitenai. Conflict of interests I le whatinonga o le ngā duenga lea. Lau e whiunga alwhong whitalai. Manino le lei le tino le tūlafono. Le a apa mai o le lima o le pule whatonu. I tutonu o le tūlafono lea. E tauala mai I le minista o tupe. Ma o lea fo ua tatia o le mata ngā duenga fo I lea. E ou le tūlafono le nei. Lau e whiunga I le whonga whitalai. O te whamalulu atu I le whiunga I le minista. Ai o le mea te tau o na whamawina. O le whiunga I le tamaitai minista. Le si la fia le lei le tātou mauta. E iei foi o na ia whisou tainga. I pisi nisi tau tupe. I to tonu o le atunu. Mai tau na mātou whapea I nātu. Ai maise. O lea ua iei le whinangalo o le malo. E a apa atu le pule whatonu. E tau ala I to whinga. O li poti. Matulanga uma. Lea ua fola mai le tātou tūlafono. I to tonu o li poti nei. O lo o ai. Whamaumaunga. O whamatalanga. Ai maise. O whaangai o ingo o tātou whalitupe. I le tūlanga fo I leo tului. O ngai o inga e tau na whai. Pe a whapea ua tupo le inflation. I te tonu o le tunu. O mta upu ia. A whapea o le a tilo fia. Le ngā duenga. Ale whalitupe tūtutonu. Ua le aiso na tūtotasi. E ieni pe whea e ono tūlai mai. Mai o le saunoanga o puipuinga. O le tūlafono nei. O le puipuinga o Samoa mo ni tangata. Ai maiselo ni tamawainga. Ia e au pea ona whapea atu sa matu whamatalanga. Whamaumaunga al Palemene nei. A lo whanga solo le tātou tūlafono. Ia lau whiunga le whungwhitalai. E ui o le ua saunoa mai. Le taitai o le itua ngai. O le mea moni lava ia e talia ma pasia le tātou tūlafono. Ono o lo o iei le whai numera. I le whai ngā malo. Ai ei pēr le wha moe moe. I le wha ngā solonga ma sani o nei tūlafono. Ai maise i le o atu o le komiti. E toi sila. I nisi o tūlanga. Ua wha peona mātou talatala no atu ai. I le anganga o le wha alo. Toi 5 minuto le suo saunoa. Mo le fina ngalo. O le tātou whai ngā malo. Ia, whawhitai mo le mātou wāwanoa. Malo saunoa lau whiunga I le sui o lo tofanga. Tu sai foi o lo whina ngalo whaalia le tātou tūlafono tau whaofi. Ia, o le alawa ua whonga na mota e whapea fori tāpua I ngā Samoa lo whafonga mai. Malo whawhitai. Ia, o lo mawalawa le awanoa mo niso le mota. Ia, on sai balava le sui whaasale le angatou, sei tu atu le whiunga na minsta o le tūlafono tau whaofi. Ia, whawhitai le whiunga le whongwhitalai ma le awanoa. Whaalongolongo a ma le toa. Saunoanga foi le sau whaapito. Tūlanga lava o lo o popole ai. Le nei tūlafono. Ai o le lava na whaamanino I lau forisanga. Le ai o le tātou tūlafono I whaamalo si ai pulenga le lei.
O le ale tūlanga o lo o iai le tātou komiti whaatonu le taimi nei mal kovana. Le umia le kovana, ia le tofi taifona. O lan tūlanga wha kovana. O apu lenga le lei o lo momoli atu, tu ese. E o fo il filfilinga o komiti whaatonu le taimi nei, e filfili le kovana. A wasuinga ia tu ina mai tūlafonu, e abe whasalau, ma ia mautinoa, e fitu sui o komiti whaatonu. Ia o nei te iwa pea mai o seisi tu o loo, iai vaenga nei. Mor silfia e tātou mauta al Palemene, malawa fionga i le fonga fetalai. Ia, ele ona o Samoa o loo iai fo isi atunu, mo le silfia ia o tātou atunu o New Zealand. O loo ese kovana, ese fo te fono. O le atunu foi Papua New Guinea, ia o loo whapena fo, ia male atunu o Tonga. Ia atono la tau foi baba ai, i tūlanga ia e popole ia i whainga malo o le taimile nei. Sau noa foi le fionga sau whaapito, i le tūlanga lava lea o le tūla i mai mtanga luenga tupe. I le whaatatianga ma le whaatūlanga na sa amata mai e tūla fono au tū, o le whaatupe tu tonta siva balwha, ia o lo administrator al tatu mtanga luenga tupe. Mai e le manatu, o le sootanga fo i lea, ia anga i le minister tupe. O le tato whaatupe tu tono Samoa, ia o la atoe whaanga yoinga ma implementinga tato tūla fono. Ai atono le momoli atu i le tapenanga ma teuteunga. Ia o le tūlanga lava lea ia whaamanino matafa yoi. O malo sianga, ai mai sei foi, ia wha malo sia pulenga lei. Ia male manino ngā luenga whaatino, ia al faltupe tutonu. Ia tāua foi le fionga sau whapito. Ia lo sootanga atu i tūlanga i pisinisi tau tupe. Ia le ai o lo o iai foi tātou foi ia declaration. E mawhai one ona whailoa. Ia abe ese uma ia au sootanga anga i le tātou sootanga i tātou pisinisi. Ia atono tātou policy anga o masani mai ai. Ia atono tāua pele whailo vaenga uma ian sau no ai foi le sui fai pule mai lotofanga. Ina ia nofo manino foi ia le tātou Palemene mal whaaloalo. Malo whaftai, ia atonu o tu taimi e sa au sei fina ngalo suis fono. Ia wa maa le tali mai ale fionga le minsta wale, wa matan tali atu isi vaenga. Na la ngai fina ngalo sui. Ma ta watu tu lai mai sui o fasale le anga tolu. Ia tu lai mai o loa vanoni. Haftai tele no fionga fungtalai. Moja no le nei suis fono. Atalo fat foi. I lo fionga suis fungtalai. Me se lo fionga di palmia mal kapineta. Malu ang istarang lango ya me se foi nei tu. Fionga tai i tuangai. O fionga sa rapito ma sui ma umal Palemene ya me se foi le fatalo fatui. Fa lulunga matanga luenga le malo tato wail nei aso. A se Samoa poto. Fatalo fatui fa fokanga Samoa ya me se foi so tu malo. Mana ya wa matan nei tai au. O ie fola le fala. Sa nuanga le Palemene tala ira wafa. O le fono uso Samoa tatu te. Fono tala talai. O se mai tau atu nei tu la fono manino lau foi ia. Sa nuanga i la tu lo fa lu ia il tatu fa tupe tu tono. E me se foi fa tupe. Le mof pa mamanga tu la fono le aso nafi. O la ofsilia sa fesilia tuai mai tai minsta. Pe o le are tau a te o le tatu vano no fuai ma le IMF. Onai i la mai tau atu i le whaangaso longa o le tula fono nei ma le tatu fizota inga pa le tatu vano no fuai ma le IMF. Tau sanga tasiwa fitasi sa amata mai le tatu maftanga. O le IMF e se lau, titi lua se lau atunu o lo langi lo i whautuaina. I mea lawa ni o tau pulenga le lei. E me se wha ngai o ingo tupe
o so se whainga malo. O rono winga, e tā ua fo i le lato tua lalo. Ai tasi ale mea le manino mai i le tala la IMF. O le pule, o le whaangai o ingo tupe so se atunu. E tā tia lawa le whainga malo. E le ave se le pule le nā. A le lato tua lalo ma le lato fautuanga. E whai pea. E lua lawa mea e tā ua i le IMF. Me mua o le tuto tasi la o whionga whongatalai. Po le independence. Lona lua o le upu tāua lea o le autonomy. O lona winga i e eile sa o tonga o le Central Bank. E whai unga e au noa mo le leo o le atunu o tele. E au noa ma se whaalawelewe mai, pe au noa ma se presa mai e tuina mai e porkiki. Vaenga tāua ia. Tau sanga lua ota silima sa whaatula i e tula fono. O tanofo i tula fono ni ono sa e le teimi a o teitei fono i le Chamber of Commerce sa hapena ona i ele awanua e tau tuai i te tono le poa da Central Bank. Tera tu teimina o iai a le CEO o le matanga renga tupe. Sunga ia Julai, sa mato ngā lue te milea. Alu o le tulafono la le sa whailu o tasilima. Na mafufu ana whaatino o na o whautuanga. Ina ia whaase e tuanga ese le turanga lea. Ina ia apena lava o na mai o ia vaenga la lea e. Lo tano mai ai, ia muni tai ai i le tuto tasi. Ia mare Upolu le autonomy o ngā luenga e whatupe tutu tonu. Ia, lea la walu lea la wa e foi la swinga e boiai. E pau wale mea ia te au ia wale sa oficinia le ta il malo le aswan nasi. Lo fa pe mai o mai o na feutanga i mara IMF. Ma o lo le a faina ia tulanga. O me tau na fa pe la o okay mai ala tol vanga le. Ia e tau. A fa pe lo iai pe atu na lunga ia walanga iai le recommendation po fautuanga ia sa tu na mai le latu. Assessment le sa mai lo o watas. Lo iai fautuanga i lima. O lo tuina mai ai. Ini ia fa pena ona muli ta iai Samoa. Ma le latu foi mai tau in o mai ale tura fono le lo otas lima. O le mai tau mai latu. Ma tua mana ia lava tuto tas. Mana ia lava e malosi o tura fono Central Bank. O lo safeguard independence ma le autonomy. O ngā ruenga le tatu Central Bank. Pio vaenga ia e. Ai fa pena o leu mai on da filtanga il tatu malo. Ma le IMF vaenga ia. O le winga la tala. O la talo le fainga malo. Ia tau fai lava ia. Ngā rui fatasi ma IMF. Ma se in tau maamana ia tulango e se la tu fatuanga lo tu ina mai. O le meta ua sa tu ina mai le teimi le fatanwanga ia. Ina ua whaile tu la fono lea ma le viufu sa mai IMF. E re ngata ina ia pui ai le whare tupe tu tonu i le whangai o ingo la tu ngaruenga. But at the same time, it also protect the government. E pui ai fo le malo i rato whainga whai unga. Ina ia whapena o na aua i a tuto tasi Central Bank. Whapena o na, aisea, langa foi e te lele roula IMF. O le a se tu langa e iai se wheso swani an malo e whituina mai a Samoa. E whesiri IMF, e a mai le performance Samoa. O i la tau lai a mai e tusina e ta o letter of comfort. Whai mai, lai le lei. O la tau foi whautuina mai. Ave ese 4 miliona. Ave fa grant, be ave fa 5% grant, be te lele a ngā la tu fotanga. O le winga na la tala, e tahua tele le tatu ngā rui fatasi ma IMF. Wa o le ana mai tau watu. I le whaita wino le assessment le sa mai, whapea mai. O le foi malosi al fotanga le mai IMF. Ia awane i ai tu tonu le CEO. Ale o fio tupe tono komit ya le lawa tu ina mera fio ngata mata minsta o le wa tu tono ala wa yete tu mo faftai pe fa pe onda wa ka vai vai na le o
O venga mo mule fio eso famtara ngalo fiong. E tulanga lea o le kovana. A o ia fo i o le telefono. Mo se fia ele la fionga man mal mot. Ele fo faina ia Central Bank. A tatu tanga ina le tele o atu no lo langi pole. Valu super sede. Eu ia Australia. Esa oni sira le ai. E kovana e telefono. Ona e mafu anga tala fianga. Ile sa ofisiria il kovana le so nafi. Le sa ia fa matala ina ili. Tona mo ta fa mo monga mafuanga. E ala pea ona faia vanga le. E telefono le kovana. To ia foi e fa tau tanga ringa ofisa. Ona ia mafuanga ta fianga. Ia o se tu ala le pa wale mea a fa pe o se me manui ai ta tou fai. Ai fa pe ia se a fai no ta tou. Ma le tatu ngā lua ma le IMF. Ai mai se taku tōna partners, atu nu o lau langi lo fsoswani mai a tātou. Ia le talo nai lau whiunga le Palemene ma tātou malo. Tōna tangtanga i vaenga ia. E te walu, te fwe wā whai nai. Ai mana au mia i tātou. Tupe mai tātou tōna partners. E fsoswani tātou ati nai. Ia malu whalalo, lau whiunga talai, paftai tere molo o no. Malo whaftai sa unua wha sale ranga tolu. Ia o whaafonga lo tu malo, ia o lo usao foi tu sol tu la fono tau whaofini nei, malo ta pena. Ia o lo mbau alawa le avanoa, sisi sui na mota. Lo fionga whawhitai. Ia, sei tu atu le avanoa le fionga le minister. Ia, tu lai pea e tatali atu saunoanga foi le fionga le whaipule. Ia tu langa lava le IMF, pe o na upa manino inatu. O sila fia o le taimi na patula mai e tato IMF. O taimi o tūlanga wha le tonu o tamau ainga. Ta siva wha. Ia e se lau iwa su tasia tunu olo awai. E awai ma Samoa. Le lua bai asta luai sa matau whailo e ma le painga la IMF. Mantua foi o mai e whailako assessment. Mo foi de matau whaso ai tūlanga ia pe o nadi ai mai. Ia wa mai foi la to fa to tuanga mai se foi tu langa lo alo iai ia tato Palemene te unga ai tawa lava ia le tu alalo o lo tu mai le tam fai lava le ia fa mau tu to tasio le tato Central Bank ia o tapenanga uma ia ma te unga ia le ai le fa pe o ave se ai le tu to tasio tato fa tu pe tu tonu e pe yo vai ngana o le tau foi le failom fa manino tulanga le IMF e fa tino e o mai nei Samoa fa tino la to assessment a mai alla to assessment ona feilo ila ia Palemene sta tupe a mai foi la to lipoti le la to lipoti la le o lo fa tali el te milene ia e fa pena ona te por foi lumo le cabinet tulanga la valea ile la to tute mam tafa yo ile tu ala lo mai tulanga ile tamau ai nga o ai mai ya Samoa. Ia le ai o le lava e wa uma foin pa ai lo tato atu no tu langa lo ia tato ai talafu ia tu langa fo i o tato foreign reserve ia wa nga uma i o indicator sim pa ai lo ilo ia e abatu ai le fo ile fa lo to tele fo il tato watu no le ai o lo o matai tu el tato a fa nga ma lo pe fo en fa ai lo le fionga Palemene le ai ele o e alan fa tino ia te unga nei o sei si tu a fa pe o mato i loa ia ni vai ngai te tau na teu ia o le tite na mal mata fa yo le foi um fa ia on tu ina mai lu mal Palemene ia o se fa popo ngatu le i lo fionga le fon fitalai Malo, whaftai le au fionga le minister. Ia tu atu lawa no te tai malo. Si me le titia lea na fa popo atu le saunoanga le minister tupe. E lava le folosanga le whainga malo, lau fionga le whongwhitalai. E whātua na whainga whawai whau. Ai inga whau e tiro ai mamatai tū mea wa tātou wo iei. Mea mala whokast mo le rumana. Tasi la lea mea na matai tū le lei, po a whōlinga olo iei matanga luenga umal malo. Tātou whaltupe tū tonu. O le awala la na ave ai le tua lalo a ngai whaltupe tū tonu marako vana. Ta pena te teunga nei o le tūlafonu. E rei whapena whai ai se spito po whese si me. Ave iei whatonunga tilo ma wawa ai. Tō mai le whalitara noanga ma whai tūlanga pēna masani ai.
Le vafa fenga iai or kovana man tanga luenga tupe malato ole lalo iai ngol tula fono on minister tupe administrator ilalo central bank o eva ia central bank on minister tupe that's the law administrator ole central bank on tanga luenga tupe almena tupu ewa te iwa lele maletali ele ala ia me firu ngole media eta te pesiene Waila na vel tala le al malo ile IMF e fatala non ta upule ale i usir tala non al tulafa ile ma mai tato mea ole fato a matan fata vale tu fina ngalo le malo o man sauno mai le minister tupe ole mea lea e te tau na fatu langa il far tupe tu tonu ole lo mana ile le ai ai ni tanga ta fa a wa de tala non al mele ole val malo il minister tupe Malae IMF le fato a fai nei hawa mana fato ta penal tu la fono ai ave yo ai la le ma fu ai na mamma yo mamma italo ai mel na le pui pui tu ai nei mal malo ele fai fa foto no le tunu fai mai fai fe amata mer ka peneta ona momoli mai le to tono le motor nei tato fale ele la utali mai nei la MF sau ilunga wa mai lunga upenga ta fai lang ola le tari le malo la va to le no fo le malo e pule na central bank ele le angole la ba nga i mai fina ngalo fa pe wala lo le malo va ai le malo ele ai se metasi e fai le malo e fa le ton wele tunu o tau tinonga na o taita yo le tunu ia mal tu langa lava le to te sau no mai pe to te fina mai lava e tau te whaia ina ma te malo o le ili numela. Mari lia le nai tu. Samoa lei nei. O le whaiunga lea Samoa, o le tō tele lei nei. E whaia le tonu. Iau tō whinangalo mari lia lei tu, nei wha leo tō langona. A le tau nuunga o le tātou terenoanga ma mei e whai, o le mea ma fuli e whinangalo Samoa. Leo whai. Ai peo no whai atu, ia lea whai o tau talangia. Ia. Ma fa fenga ia to tonu ia me lava na e ia ia masalonga matua inga ale va usau no minister tupe ta to tonga le i e be se mai o se ma me uma upitanga walfa vitauli ma le tunga lunga le ia ai o manatu ina ia fa ma fa manino ma malama ai ai ni mata uputu nga i le va fa le tupe uma nei o le lalolangi i fafu e tala noa tasia le wala o le malo ela mai minister tupe na manino malama le tulanga uma se to fa po atu le la ufiona le fon ftalai malo sa no le ufiona te malo ia manatu le ala vo solo la tulava le malo e fa lama ni si vanga na la na ngalo ia le sui fo le ata fa sale anga tolo la se mete fio e fa malo lu foi le malo por as to mai tau mai o le tualalo ai o tualalo a wa so swando tatunga lu na ke fatas ele o foi atu foi se fa matalanga fa pea o ia malo o e fein le ai o tu la fondo le o tatia lo fa le fa tan no a watu tu la lo a nga fa stai ale ai raina na fa malo lo atu foi malo presto me tawai le ia te tau na watu se matu na tu fo tu ai o se matu tara te malanga fa stai ya malo fa stai ke me tau watu le o 42 mai le 44 mai le sa fa o fale ata tolu ia tula mai sa no tu so tu la fonto fa mo le atu fa ftai tele la fionga mo le no le tu malo fa le o se manatu atala no lo tama ai ngole tu le ano liu le mo le atu to le o me uma a fai usa no le fionga palmia o na ina Samoa na ina fina ngalo la tu ai a fa le kong la Samoa fa fe ma kong fe o ya a fa le tong Samoa o tato uma a sa ele va o Samoa o mato uma tato uma sa no manino mato tai tai i mafuanga e maloa o tau ai o mandao o fina ngalo ele ta fia manatu e watu
langa o le sa Samoa e fautu tele mai o le matou ta fa yo ile sa o musu le tai le matou vai si pe sa no e amata le mafo anga na fa tu wai o fa vai ai le fa tupe tu tonu Samoa e nga na tatou malama le mafo anga na fa tu wai o le fa tupe tu tonu Samoa na fa vai na le afi se la val fa sa amata ina tonu o fa tupe le treasury temilia le mea ka o le monetary report lan men tu la mai la tunu o ni ngalo ya tu tu ja fi se la val tas mafu anga tonu alea na ve ese mai le mea ka o le monetary report mai ko treasury ai mai va ku ese fa tu tas ai sia wa apa tu malo fa nga mo tu ke ye le te tau on fa nga ina ele tau kala me no el tatu tu fa tang bo mo ale la MF fa tu central bank o le central bank mo tu silfia o fa nga fa ngo fia le central bank o fa tu pe Samoa it's a bank o fa tu pe ala tu no e fa ingoa Beltania o le Bank of England o le tupe ngalani le mea lea na lai on fautua le MF le taimi lea ave esele monetary report fatutu atas aisea aua ni toi o Samoa le mea lea o ni toi o Samoa le mea lea mai ele na o Samoa atu no o malava o muli tai fa i feng fa tem kasi o le lunga lava le lu e lunga lava le sa no le fiongali vi sai a New Zealand sa ese le chairman ese le governor al governor o ia le te fono o le monetary policy o le me pico si le ka kala ngolo feng fa vai me ka tupi o ko vanga fa yel ina o tala no ale tala tupen malonu sila i tau sanga ni silile mista tupe i le ko vanga o la se fu fuanga auto e si ile le interest rate fa ngoi sila ole official cash rate OCR fa ile fono al board o mai e zusa to honor port family store tolu le ai awol si family store tolu town si on casto le vote le kovana e ta ofi awol si o ta ya na soai a fa nga solo for no Palemene o si mo la vale atu stala mi statupi o le aso fina ngalo e fa un central bank al reserve bank awol si tiale OCR al tala mista ele sau so manatu yai ele ai ina ele malo le fa un central bank a fa le tali nga wa mai central bank ele reserve bank le tali fo na io o le malo ona central bank fa o tatou tu la fono fa fa vai mul yai ai ama e alo na tu ulo le central bank fa yang alo o la lo fiti e pui il fa vai so ti chale se senga i la ai il reserve bank function der reserve bank ma i fam snonga fini foi o to fini tato ala uma tato tele apa tu ya tu e fa la to ngal on ne fa penale ta u o meni o le central bank o la tu u o la tu lino le chama ai ngo Samoa ma fa so ina tu pe le tu ni a o ma sa no le fiong al ministai functions o le meni o la ko e fo ina a o te vave le chama ai nga ki la a o te ngese fa ya wala ti e lunga o la tu malua
ia le value o le tatou tupe, ma le value o le tamau ainga. A o vai le Central Bank, e usu tatou e whengaluenga, e usu tatou e vai le tau mawhai Samoa. Lato mta whai oi lea, e usu e vai le inu ai mta mawhai Samoa, po lava, po tutoi, la le sitali mai lisu lua masina, la me whai, wa la tau i o lewa vai umai mga vai e sau tono vai tele lea. A vai atu lai titili, sau le mga vai lai titili lea, fa penafon control e vai e lotu i fafon malo. Mole a, o le lato mta whai oi, ia te au, it's a safety valve, o le pui puinga, o le malo. Pui puinga o le malo. Aua ne i toi so na whaia le melea, o so se malo le laulangi. Tasi al mea mana al malo, halu ati nai. Whapa ure interest rates. Si i toinga tangata, tufa tupi. Whai mea uma whape nai, whawhiwhia tunu. Tato uma whape nai, le se malo le laulangi le, mana amana nau mea nei. Ai o le ale functional Central Bank. O la tau, e wa ima whautua ina o tau. Wha mole mole, aua, ta haufi, whale mu. A whapea la e sau noa mai le ko wana e le ai. Langa iei taimi. E iei taimi le onga tasi ai, le fina ngalo le malo. Ma le fina ngalo le, o le ko wana male. Ma Central Bank. E iei taimi, tele taimi. O le ala lea, o le whatutu o tasi. O le ngaluenga o le ko wana, ma le Central Bank. Ina ia whaia lan whautuanga, ma le fefe, ma le popole, le te o watu whautuanga ai ave sela na tuli ia man ngaluenga. O le aunga atoa le na le tautalo ina le so. Ma le mafuanga. Ina ua mai suinga lua fesu lima. Asa ili wha maumaunga. Wa wan mo mola aunga ai. Wa ofisiri ngia le mea tonu ale le to no mai. Ai se le mea o sai tai fono te ko van ai tanga te tas. Ai se e fa manino a toa le te milea le mafua. O mala mai. Ina ia tuto tasi e le whainga o lana ngā luenga e au noa malfifi. Sa e fwoi ko ia te fono mo mai tua. A le pōlenga lea. I sau to tonu. Ma mai ani o nei mana onga. Ma ni oma nei manatu. Fa pisinisi. E a wha ina ai. Le whainga o ngā luenga ko vana. Langa ko vana e wha asa. E wha asa i lalo tu la fono. O na iai lava sisi ang application. Other than ese mai le mele langa luenga le whai. Ina ia awane i luongia. Tan wha iunga. Awane i luongia. Ia mau tū le whainga ole. O le mele. Au fiong. Le ala ua. Mai le wha le finangalo le NF. O le tūla fono le lua afe su lima. O lo matua mau tū. Wa mau sali. Ai, le tūtu atasi o le kovana. O la fesili le lau fionga le minista. Ai se ala o sui. E se meu tu. Awa o leo manino le Palemene ni. E le o ni suinga mai ni matanga luenga por Central Bank. O suinga na fina ngalo i el malo. E tala noa le malo ma le mof. E tala noa Central Bank ma finance. E tala noa. Tala noa. E ngala kunga kasi. Ai ai le leina. Ai le leina le na iai. Lala nan ave ese ai le failo tusi o tupe. Si o finance. Ave ese. Ona le ngata ia tutu atasi le ko vana le whainga o an whaiunga. Ai tutu atasi fo in financial. Le whainga inga o tupe. Langa pakeki. Whai ai le. Whaatino ai mwhai ilan ngā. Lea la ua. A mai le to finangalo. A ave ese
a fai se te fono fo. Ola improve our governance. In what way? Ilan mafuang. Wat me tono ana le tfsidi. Ale wa mai swinga. A fai te fono. E ko le fono ole. Al board. Ola no winga. Wa vesel malus anga mat ko van. Ole ilola po fenga tele pulele, a fenga tele pulele. Mai yai le taimi ono fte na ye. Ai le se mea na mo mi tatu. Io e ia tu no Pasifika le ye fenga le. Ai lalo la tu la fono me tua pui puia, mai le latest le amai nge le se bank ni sila. Lua filo lima fento fai tau ye. Im ta upton wale. O le fina ngalo ila ton fai su enga. E silia tu fa fo e ko vana ko te telefon. Ono tu langa ia. O le iloa nei po lal me afai. Wali va pele fai mo na fai. O le si va enga le ofisiringia nei ia le au ngor to suinga ia mai. O le wala utele ava noa e fa malo lo ai ia ko vana. A fai oni me mai fa mausalia tu tasi per sa nol minsta. Et ese la le fina ngalo le mai. Ma le mea le tono tu la fono. O le mea le tono tu la fono. O wala tele ma tele a wala e fai fa malo lo ko vana. Ai sea. Ai upu te tele na ina lo fionga minsta te na oi e fa manino. Langa le salfa palang au te fio va ila meaning o upu nei langa tau na awa fai fina. Upu nei gross negligence, serious misconduct and persistent breach of act. O le lo su e po le fa Samoa ni. Au fionga. A fai o le numela o le fuata wa lunga la valea. Ala tala le fai te mi o mistala ola. Isi o wal matum tanga lunga. Ela so mo na matofilo ai. O le ngalu wenga pito sili o na taua. Ma ave e fa mo al CEO. O le sa o fautuanga. E ave mista man malo. You are protecting the integrity of government. Pe ita el mista pe le fia e el malo. A fai la fai ungal me tan fai. A fai la wa watu sto finangalo a le tu sai mal finangalo ko vanda man tangalo. Tau do fia. O le fai lang tute. Pui o to. To e 5 minuto sulo sa no. Ai le ole mai al ta ole finangalo ko vanda. Ya tu ta ngofi fai ni awala. Fai ngofi e ona vez. Tonga fonfitalai, te avanoa. Ia, maria lava sui o fala toro lo sa no la tu lava no le minsta o tupe maua. Anga o te lavea i le komiti o tupe tato malo. Ia, e le lei whapupula atu. Ia, se malo loro sui mamalu. Se komala kiki. O le ta ua sui mamalu. Poani mafua aga. O la ina sui a tiute ia mavaenga utu na tutula fondo. O tasi o vaenga le lalo la tanga luenga. O vaenga le faso tusi. E me sa tupu le pea ma le ono tau sanga taluai. Sa mai el malo le kampani le la tusi. Ai o le stau sanga. O sa uni tu kampani le so tusi. Ai o sui mai. Na fesiri kampani le po ai na fai fatonu ga sui ai. Ai le fai el kampani le fai ele se tusi el malo na fai la ver kovana o ila le fisili lo mafofo independence o le tulanga fa so tusi e tu la fondola le foi va tu la fondo o le e amana ia tulanga fa so tusi ai o te fisili tu ai e lo la ve external auditors o internal auditors lo no winga o tangata so tusi la e tonu la central bank e fisili la o mafofo Mata o independent le vaenga, o le fa nga la to so ga tusi to central bank. O le mela na wer tu la fondo lo to mai tu la fondo le. Ina ya fa malo sia, the independent external auditors.
O le tau al vaenga lea, ia aua nei se a whainga, o le external auditor, i to tonu o Central Bank. Aola te mila o te sutus, ia le ai se a whaina, le ai se ainga ngai tangata tonu Central Bank, ia independent. O le tau al independence lea, e mawhai anu whata unu tiute, pe on mele pole tato malo, ai mese sui mamalo. Ia o atu sutus, wa independent lato, whata unu ala tonga luenga, e le se whaia, e le ai mani so tanga, tonu o le Central Bank, e na ia malu pui puia, le tuto tasi, o la to suetu se malo. O tasi lana vaenga le sui mamalo, whengo whongfitalai, ua tulai atu, ina i whamanino le mafuanga, anga ese tau al vaenga, o me sa tupu. A whaina tupu mua mua, o le ile paua ile kōmana, na te tofi e mea umaia, ua te tauna sui. Lango iro atangia le taua, le independency, i mea whasu tusi, ia marwhalalawa la whionga le whongotalai. Malo whaftai, ia leo pipi i mai whinangaro le minister tupe maua, ia tusat whamamanga o nisi vaenga sa langaro. Ia whai mai au lau sa olo i media. A sa ngoma le miska. Whai mai lau sa Rea sa sengar sa unonga le minister. Man me fo le taf sidia, oi ori tinga ori tacheno. Oi ori tinga ori tacheno. Ha? Whapengal mele. Whawhelanga e iai e inga. E ori ti mai fafo. Whapenga whenga ruenga ia Central Bank. E ori ti mai fafo le IMF. Kaka ia mai. Vai. Wheos. O se suinga lea. E whasinga le whai. E le se me ko wai. Pea whai le mele le ori ti. Wai. E se le whenga o le suinga e whamalo. Si ai le governance. E se suinga. E la mati ai le tuitua tasi o le kamna. O ko vanga mang whai ngawhai. O le mele la unga toi matou. O le tuitua tasi o ko vanga man whenga wha. Unga male ko. Ia aungi apa tui tui. Ia o leo wha uma mai lau whionga. E lau whionga le minister mani pani. Se le opose lilo. Sa moela I kiki nunga mawai. E maa ale. We need the confidence of le tupe uma I tonu Samoa. Tato te mua mia le whatu tuanga o tato paanga le o longa ruem Samoa. Tato te mua mia fo I whatu tuanga o tato tangata. O toure I tupe ia. Wau ke le isau kongo Palemene. Me ai e whai kua e karangonga fo I kua. Se wala ngoki le kuai le malo o le leti value. Le value inga, a pisi le value ka la. Wala nga pisi o le kuu lalo interest rate. Iyo e tara noanga na I la tau. I tua. A sau tonu tinofu mai vai. Na. La se vai e sau Samoa. Leo sau ngorka ka ngiku. Sau Kongo lea. Le Samoa. Ngau. A la tau wafio mai Kongo. Ka kia le me. Ta atia sang tonu mea. Mo le kupe. Bidionga. Le lei mea uma. Ia la lenga ngau lau fionga le miska. I mea io new money. Lau fau kuanga. Ku unga mea. Ia whai ngai lau fionga man malo. Ea lange whai malo nisi me lei. Hafkai mo la moa. Soifua. Malo, whaftai, ia sauno angal sui, ia ilo whinangal whalia. Tuatu la no ra whionga Palemene. Alo lava no muri le hu tata to te malolo. E tula ia tulava la whionga le whangawhetalai I o tau a whina ngalo whalia. Se o alofa nao alofa nei. E tato o ia le mele wa batu le malo. O le me sa no ia le malo. Mali o le mele nai whai. O le whina ngalo nao Samoa na mai tatou. Ioi, o le batu. Ai le tu ua ia tamalo tau whina ngalo. Ia le mga kue ma kau ki saungi e whaise mele anga kau ke le anga umai. Ne ai, sila fia ele tua o te whai pela upu lea. Mana si me mana I el taoni. Mana I el kiri vanga me ngolu manatu mtuila epa. That's soft. Yo, le mana I el na. Ya mai tato pingi. Ai umatu lo fo ngang ko akwa fafo ko liu fa solo akwa. Ele ko po ngir bebes. Ai vai le mana I nei. Au mai vatu fa malama fa manino ya. Ka ko le karifir ka ko suwa karkas. Ola upu le la fianga fong talai. Man wia tau mbanga o tato fono. Malo whaftai, ia. La e ia whonga vaiuta au ngau au tele ne yaso e tu sai fore tu la fono. Malo whaftai tau whinangalo whalia. Sui mamalu sa whalia whinangalo. Ia lea fwa amatan tali atu malo. Ia malo whaftai tau whinangalo. O leo tatu tau nu umai tatu taimi manava. Ia ua manatu la whaamuta e fwoi tatu ngā ruenga ili ne yaso. Ua tala wheunga le lei fwoi au ona
Sa fia ngai fo pa i o Palemene, ma le sauninga fa le malo le tae o sola. E mori atu le fa malo ma le fa aftai pa i o Palemene ono lo utou ono sai, ma le lava papale pea le nei aso. Fa aftai fo le tapua inga sui o mtanga luenga, fa la tutonga tu maoti al malo, ai mai se nisi o le mamalu o le atunu o lo tatou mafuta. Mori atu fo le fa aftai Samoa i lau tapua inga, fa manuia le atua i o tou faiva i le nei aso. A tātou te lei torpo te tāru sangatu le suyus fono mo sa fata lua. Sei e sa unia se te talo e whaai uai le tātou fono. Malo wanganga whaloar. Lo mātou tamai o whio lunga lava le langi. E paia lava lau suafa. Whaialo whina ngalo le lau langi pen whai le langi. O leo wa mai au na tafital tala pa i el maunta sui o nei atunu o wā tula fono e folau ai o na tangata anu. Mātou whawhtai le nganga na tala talai. Whawhtai le nganga o lau fio mal file mu o e mai e whato whala i ai tai o le atunu. Ananga te leo na sui mal. Mātou whawhtai to mai malipoto mangwa o malava. Ua whasoa sui o le Palemene. Ina e manuia lo mātou atunu. Whawhtai la whionga le whangwhitalai lan teita inga. O whaina wholau malu ai le mātou whontanga le neaso. Mātou whawhtai whamianga o malava. Leo la tautua o tangata. E alai pulenga te itasi alo malo. Mātou whawhtai whoi tāpua inga lao malu. Mai lātou umal mātou atunu. O lo tāpua ia whaiva o lau Palemene. Ina i mwhai. O na ola file mō tangata ala i tū la whono. Lātou te whātou whala i ai mātou tamai. O mātou talo e nei tū la leaso. Ia whātou mawina peli file mō o lau whio tono nei maota. Ina ia mātou ngangana. Ina ngangana e te whia whaafonga i ai. Ina mwhaina file mu, le watuina o le whiau, ma tala wasa manuia o le mātou atunu. No mātou ta mai o whio ngā lawalilang. Whamanuia o mātou te ta. Whamanuia le whionga le whangwhitalai. Tau whaafoina o le whanutanga o lo atunu. Lo whangia le whionga le Palemia, sui Palemia ma le kāpeneta. Mau le malo siltino. Nā tōt whātino i tiu te whiau, whamārsia tu la whono mai tono le mauta. Lo whangia sui whaipule uma. O le mauta nei, ne mau pel tō whāma le whautanga. E tō whāwhtala i mauta whtunai. A wāsa manuia o le mātua atunu. A lo whangia le mātua atunu, i so se ala, i so se vaenga. A wā le tāpua inga malu. Lo tāpua i ese o mātua atunu. Whamanuia mai le nei aso, to enga fuafuanga lau Palemene, ia mua au muli au lau fio. Mātou olen walau tua suafo Jesu Kristo. Amen. Alo, whawhtai lau whionga sui mamalo tu sai o tārsanga molia o whai winai, tātou whonotanga le nei aso. O te whasisi latu wa tolo po nei tau rumanga whono au whai tu la whono, se ia ulia le aso whono a tae au, i le tu la iwa tolu sfulu le tae au. Natural Samoa water, the taste of nature.